Okay, hi everyone. Thank you for joining us. Hopefully, clearly somebody audio and also the video. If you can't listen to us, please let us know in the chat section. So thank you for joining us. Mr. Kasawan Balalo, I'm a general practitioner and I'm Mandela Washington Fellow 2022 Fellow in the Civic Engagement track. I was placed at the Rutgers University in New Jersey. And currently I am the Executive Director and Co-founder of Give Society Ethiopia, which is a non-profit organization that works on volunteerism and gives free medical service to underprivileged community members. We'll get to talk about our experiences and who we are a bit. መጀመሪያ ግን my other colleagues ራሳቸውን ያስተዋውቃሉ። Dr. Sam, please go ahead. Sorry, it's late. Does it sound like it's not true. I'm a medical doctor by profession. I work in healthcare quality improvement as a quality improvement unit head at a hospital. I am a 2022 Mandela Washington Fellow. I was placed at Bridgewater State University in the track Leadership in Public Management. Yeah. Thank you, Siham. Dr. Lydia, you're next. Hi guys, Lydia ታደሰ እባላለሁ። እኔም እንደ ጓደኞቼ ሜዲካል ዶክተር ነኝ። ባክግራውንዴ በሜዲካል ዶክተር ነው። አሁን አና ዲጂታል ሄልት ሶሉሽንስ የሚባል ዲጂታል ሄልት ካምፓኒ ፋውንደር እና ሲኢኦ ነኝ። ያ በቢዝነስ ትራክ ነበረ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ ውን ያደረኩት እና በቢዝነስ ትራክ ደግሞ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ሪኖ የ6 weeks ፕሮግራም ተሳትፌያለሁ። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ በፒዲኢ ወይ ፕሮፌሽናል ዴቨሎፕመንት ኤክስፒሪየንሳቸው ላይ ፕሮጀክት ኪዩር የሚባል non-profit organization ጋር ሰርቻለሁ for another 1 month. Yeah. So soon about experiencing Mandela Washington. Okay, thank you. So next, የመጀመሪያው የምናደርገው we'll share our experiences of Mandela Washington fellowship ላይ ምንድን ያለው የኛ experience ምን ነበረ ትራካችን ላይ ምን አጋጠመን generally fellowship ምንድነው የሚሰጠን experience የሚለውን from each of the track side እናወራለን። መጀመሪያ ሲያም from public management side ያለውን ትነግረናለች። ሲያም the floor is yours. Leadership and public management track ላይ እኔ ኤክስፒሪየንስ ያደረኩት አንድ ሁሉ እንዴት ላስረዳችሁ። So የተለያዩ ሊደርሺፕ ኢንስቲትዩትስ አሉ አሜሪካ ውስጥ እዚህ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ ውስጥ ያሉ። ስለዚህ እነዚህ ሊደርሺፕ ኢንስቲትዩትስ ወይም ዩኒቨርሲቲዎች በሊደርሺፕ በፐብሊክ እና በፐብሊክ ሊደርሺፕ በሲቪክ ኢንጌጅመንት እና በቢዝነስ ትራክ የተመረጡ ናቸው። ስለዚህ ሊደርሺፕ ፐብሊክ ማኔጅመንት ከተመረጣችሁ የምትሄዱበት የተወሰነ ዩኒቨርሲቲ ይሆናል። ፐብሊክም ሲቪክም ሲሆን ቢዝነስም ሲሆን ማለት ነው። ስለዚህ እኔ የደረሰኝ ዩኒቨርሲቲ ብሪጅዋተር ስቴት ዩኒቨርሲቲ ይባላል። ያለው ማሳቹሴትስ ስቴት ውስጥ ነበር። ከቦስተን 30-40 ደቂቃ ድራይቭ አለው። ዩኒቨርሲቲው ትንሽ አነስ ያለች ናት። ከተማውም በጣም ትንሽ ናት። ምንድነው 6 weeks ስናሳልፍ የተለያየ ፐብሊክ ማኔጅመንት ፎከስ የሚያደርገው ፐብሊክ ሊደርሺፕ ላይ ነው። ስለዚህ ፐብሊክ ሊደርሺፕ ማለት how does one either እኛ ባለስልጣን ብንላቸው ግን በምንም በተለያዩ ፐብሊክ ሴክተሮች የሚመሩ አመራር ላይ እንዴት መስራል የሚለውን ነገር ነው ሊደርሺፕ ይመስላል የሚለውን ልንማር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ኤጁኬሽን ከቨር ያደርግ ነበር። ፐብሊክ ሄልዝ አስፔክት ነበረው፣ ሎ አስፔክት ነበረው፣ ኢኮኖሚክ አስፔክት ነበረው። ስለዚህ እነዚህን በሙሉ አስፔክቶች የዩኤስ ሲስተም ምን ይመስላል እና ከዛ ምን እንማርና እኛ ጋር ምን ማምጣት እንችላለን በእኛ ኮንቴክስት የሚለውን ነገር እንድንማር በዛ ላይ ደግሞ ከአብሮኝ ከሄዱ ልጆች ጋር የኛም ሲስተሞች ምን ይመስላሉ ተብለን እርስ በርስ ልንማማር ነው ማለት ነው። ፐብሊክ ማኔጅመንት እንዳልኳችሁ ፎከስ የሚያደርገው ሞር ፐብሊክ ላይ ነው። ስለዚህ ሞር ፖሊሲ ሎ እንደዚህ አይነት አስፔክቶች ላይ ነው የሚሰራው። የኔ ኤክስፒሪየንስ ፐርሰናሊ የነበረው ምንድነው አንድ
it was ለኔ በጣም different as a medical background መተን እኔ ስለ law specifically ማውቀው ነገር የለም ስለ education መስላል የሚለው understanding የለኝም እንኳን US ሲስተም አይደለም የራስን ሲስተም የዚህ ሀገርን ሲስተም በደንብ አላውቅም ነበር ስለዚህ not only የነሱ ሲስተም እንድንማር ሳይሆን የራሳችን ሲስተም እንዴት እንደሆነ like understand እንድናደርግ ፑሽ አድርጎኛል ስለዚህ ብዙ ስለራሴ እያነበብኩ ነበር ማለት ነው በዛ በተጨማሪ ደግሞ there are common leadership courses አብረን ስንሰራ ነበሩ ስለዚህ ኮሚኒኬሽናችን ላይ ኔትወርኪንግ ላይ ምን ይመስላል what's our strengths identify አድርገን እዛ ላይ እንዴት መስራት እንደምንችል ከሌሎች ልጆች ጋር እንዴት ኮላቦሬት ማድረግ እንደምንችል ከዛ ደግሞ ካልቸራል ኤክስቼንጅ አስፔክት ስለነበረው የተለያየ ቦታዎች እንድንሄድ እንድንጎበኝ የተለያዩ ዩኒቨርሲቲዎች እንድናያደርገውናል ያው ፐብሊክ ማኔጅመንት እንደሆነ አንፃር ብዙ ከገቨርንመንት አሶሲዬሽኖች ጋር ልንገናኝ እንችላለን ከብዙ ሴኔተሮች ጋር ተገናኝተናል ከገቨርነሮች ጋር ሜየሮች ጋር ስለዚህ በዲፍረንት ኤሪያ ኦፍ ማኔጅመንት ያሉበት ቦታዎች በሙሉ ቪዚት አድርገን የራሳችንን ኢንፑት እንድንወስድ ቻንስ ሰጥቶናል ማለት ነው ስለዚህ that was my summary 6 weeks experience Okay, thank you Siham. Next Lydia, tell us about your experience in the business track. Okay. So መጀመሪያ when we talk about business track እኔ ለቢዝነስ አዲስ ሰው ነኝ የራሴን ስታርታፕ ከጀመርኩኝ it's been only አንድ አመት ከ3-4 ወር ገና so medical ብዙዎቻችሁ ምናልባት የሜዲካል ዶክተር or other background ይኖራችኋል ግን ለቢዝነስ ለኔ አዲስ ነው so አዲስ ትምህርት ነበረ the whole thing ማለት ነው so which is በጣም አሪፍ የሆነ experience entrepreneurship ላይ ፎከስ ያደረገ ኔትወርኪንግ ላይ ፎከስ ያደረገ ፕሪች ዴካችሁን እንዴት እንደምትሰሩ probably just business ውስጥ ያለ ሰዎች ካሉ ኤክስፒሪየንሳችሁ እንዴት እንደሆነ ታውቁታላችሁ so ይሄን ነገሮች በራሴ የተማርኩት ነገር ነው business pitch deck ማዘጋጀት financial assistance ለመጠየቅ ግራንቶችን ለመጠየቅ ኢንቨስትመንት ለመጠየቅ ምን ነገሮችን ማሟላት አለባችሁ እሱ ብቻ ሳይሆን የራሳችሁን business እንዴት ነው ከፋይናንሻል ፖይንት ኦፍ ቪው ከማርኬቲንግ ፖይንት ኦፍ ቪው እንዴት ነው የምታሻሽሉት የሚለው ነገር እነዚህ ነገሮች የተማርኩበት ጀርኒ ነው እሱ ብቻ ሳይሆን እንዴት ነው ክላስሩም ውስጥ የምትማሩት ነገር ይኖራል ግን ከዛ ውጪ ደግሞ የተለያዩ ካልቸራል ኤክስቼንጅ ይኖራሉ so ከአሜሪካውያን ጋር ምን አይነት ግንኙነት መፍጠር ትችላላችሁ ካልቸራሊ የተለያየን ስለሆነ ምን አይነት ኤክስፔክቴሽን ይኖራቸዋል እኛ ጋር ኖርማል የሆኑ ነገሮች እነሱ ጋር ታቡ ናቸው እነሱ ጋር ታቡ ያልሆኑና ኖርማል የሆኑ እኛ ጋር ደግሞ እንደዛ አይነት ነገሮች ናቸው so ከካልቸር point of view also እንዴት ነው አሜሪካውያንን የምትቀርቡት የሚለውን ነገር በተለያዩ ኔትወርኪንግ ኢቨንቶች ትማራላችሁ ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ሳይት ቪዚቶች ሲያም እንዳላችሁ የተለያየ ትራኮች ውስጥ በመሆናችሁ የተነሳ የተለያዩ ሳይት ቪዚቶች ውስጥ ትሄዳላችሁ ለምሳሌ በኔ ትራክ ውስጥ ቴስላን ጎብኝተናል የቴስላ ጊጋ ፋክተሪ ነቫዳ ውስጥ ነው ያለውና እሱን ጎብኝተናል ማይክሮሶፍትን ጎብኝተናል እንደዚህ አይነት ነገሮች ቢዝነሶች ቢሊየን ዶላር ቢዝነስስ የሚሰሩትን እንዴት እንደሚሰሩ what is their thing to make them different እና እንደዚህ successful እንዲሆኑ ምን እንደሚሰሩ ከኛ ጋር እንደ ኮላቦሬት ማድረግ እንደሚችሉ ምን አይነት ግራንት እንደሚሰጡ ምን አይነት ኤክስፒሪየንስ እንደሚሰጡ ስራ ምን አይነት ኦፖርቹኒቲዎች እንዳሏቸው እነዚህ ነገሮችን የምትባሉበት ኤክስፒሪየንስ ነው so my experience in the fellowship እንደዚህ ነው በፒዲ ምናልባት አፕላይ ያደረጋችሁ ካላችሁ ደግሞ የፒዲ ኤክስፒሪየንሳችሁ ልክ እንደ internship ግን ከኢንተርን የተሻለ ስታተስ የሚኖራችሁ አይነት ነው የሚሆነው so PD experience ዋሽንግተን ዲሲ ነበረ ዲሲ ባለውበት ጊዜ እዛው የነበረው what is it the project Fury ይባላል the company እዛ ውስጥ ስትሰሩ ልክ ጣዋት ገብታችሁ ማታ እንደምትወጡት አይነት የወርኪንግ አወርስ ይኖራችኋል የሚሰጣችሁ አሳይመንቶች ይኖራሉ የምትሄዱባቸው ሚቲንጎች ይኖራሉ ሰው የተለያዩ አሁን የዩኤስኤድ ሚቲንጎችን ከዛም የተለያዩ ሚቲንጎችን በፕሮጀክት ፊውር ስር
ሳይት ቪዚቶችን ምናምን እንደዛ ነገሮች አድርጌያለሁ so my experience overall is just it's not just በራሳችሁ ትራክ ያለውን ነገር ይጠቅማችኋል ብቻ ሳይሆን በጣም የካልቸራል ኤክስቼንጁን ደግሞ ከሱ almost as equally የሚጠቅማችሁ ነገር ነው the fact that ሁላችሁም እዛ ተመርጣችሁ የምትሄዱት በፊልዳችሁ በጣም የተለያችሁ ናችሁ የምትሰሩት ስራ ላይ ፓሽኔት ናችሁ ቪዥነሪ ናችሁ እና ከዚህም በላይ መስራት የምትፈልጉ ሰዎች ናችሁ ይሄም የሚመረጡት ከሌሎች ሀገራትም ልክ እንደናንተ አይነት ሰዎች ናቸው so በዛ ውስጥ የምታፈሯቸው ጓደኞች the same kind of mindset ያላቸው ተስፋ ማይቆርጡ ልክ ከዚህ በፊትም ያለባቸውን ቻሌንጆች አውቀው የሚሄዱና እኔ ማወራው ነገር ሪሌት የሚያደርጉ ሰዎች ነበሩ so ከተለያዩ የአፍሪካ አገሮች ጋር ራሱ የሚኖራችሁ ጓደኝነት friendship በትርፍ ሰዓታቸው የምትወጡት የምትዝናኑት አብራችሁ ኔትወርክ የምታደርጉት ነገር ራሱ something to actually look forward to ነው ከትምህርቱ ውጪ ማለት ነው and ከዚህ በኋላ ደግሞ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ የሚለው ታግላይን የናንተ ካለ ብዙ የካሪራችሁ ላይ የሚረዳችሁ ነገሮች አሉ just because of this የሆነ vetted ሆናችሁ ያለፋችሁ ነገር ነው የሚመስለው በብዙ ነገሮች ላይ so እንደዚህ ጊዜ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ ውስጥ ነበርኩኝና እንደዚህ ሰርቻለሁ ስትሉ ከዚህም በኋላ ላሉ ነገሮች ለምሳሌ ሼቭኒንግ አፕሊኬሽን ላይ ብዙ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎዎች በሼቭኒንግ የማስተርሳቸውን ለማግኘት ወደ ዩኬ ሄደዋል ከዛም በላይ ደግሞ ሌሎች ነገሮችን የውጪ ፌሎሺፖችን ወይ ኤክስቼንጅ ፕሮግራሞችን ምናምን አፕላይ ስታደርጉ በጣም የሚጠቅማችሁ ነገር ነው so ሁላችሁም አፕላይ እንድታደርጉ and to take it seriously እና ካሪራችሁ ላይ አፌክት የሚኖረው ይመስለኛል personally Thank you Lydia so I think ብዙ ነገር ብለውታል ይሰማል አይደል እንዴ አብዛኛው ነገር ብለውታል እኔ ደግሞ ከሲቪክ ኢንጌጅመንት ፖይንት ኦፍ ቪው ነው የምነግራችሁ ከሲቪክ ኢንጌጅመንት ላይ ነው የነበርኩት እኔ እንደነገርኳችሁ ራትገርስ ዩኒቨርሲቲ which is in New Jersey close to New York 40-minute drive ነበረ and our university was one of the luckiest because we both had business and civic engagement track ሁለቱም ነበረው so ወደ 50 ምንሆን ፌሎዎች ነበርን ወደ 35 ከሚሆን ሀገር ይመጣን ነበርን so የኛ ኤክስፒሪየንስ ደግሞ more ብዙ ሰው ባለበት እና ከሁለት ትራክ ባለበት ኤክስፒሪየንስ ነበር ምንም እንኳን ብዙዎቹ ክላሶቻችን መርጅ ባያደርጉም ከቢዝነስ ጋር ማለት ነው so ሊዲያ እንዳለችው ብዙ አብራችሁ ከአፍሪካኖች ጋር ከመማር brotherhood and sisterhood develop ታረጋላችሁ you get to learn about other African countries their culture how they do things and also how very similar we are most of the things are challenged our culture our perspective በጣም ተመሳሳይ መሆናቸውን እናያለን at the same time ደግሞ በጣም እንለይበት ነገር አለ especially from region to region West Africa has its own culture South Africa has its own culture East Africanoች በሆነ መልኩ ተመሳሳይ ነን you get to see that and you get to learn a lot of things so ለኔ ከምንም በላይ stand out የሚያደርገው I got to see Africa in a different way and the African experience the brotherhood and the sisterhood is really different because you spend at least 12 hours a day with these people and you get to learn a lot so cultural exchange በጣም ብዙ አለ besides that you also get to learn the American way of doing things because you know ፕሮግራሙ የሚያዘጋጁ ሰዎች አሜሪካኖች ናቸው IRX የሚባለው ኦርጋናይዜሽንም ሆስት የሚያደርጋቸው ዩኒቨርሲቲ በብዛት አሜሪካኖች ስለሆኑ you get to see how they do things especially as a developed country they are very professional they're very organized so if you guys appreciate in the ነገሮች that's the perfect place to be in so you get to learn a lot of these things ሌላ ብዙ አይነት ስፒከሮች ይመጣሉ ብዙ ፕሮፌሰሮች ከገቨርንመንታል ኦርጋናይዜሽን ከነን ፕሮፊቶች so again በጣም አሉ ከተባሉ ሰዎች ከሴናተሮች እንደተጠቀሱት already ከቢዝነስ ሞጁሎች ብዙ ነገር ትማራላችሁ ማለት ነው ሌላ ቶፒኮቹም ደግሞ በጣም ዳይቨርሲፋይድ ናቸው so ቢያንስ በቀን ውስጥ 2-3 ሴሽን ይኖረን ነበር እኔ የነበርኩበት ዩኒቨርሲቲ እና from democracy to grant writing to leadership skills to business development ብዙ አይነት ቶፒኮችን በ6 ሳምንት ውስጥ ኤክስፕሎር ታደርጋላችሁ besides ደግሞ ክላስ ውስጥ ከመማር ውጪ ደግሞ ሳይት ቪዚቶች አሏችሁ ኮሚኒቲ ሰርቪስ ሰራላችሁ ያ ሲቪክ ኢንጌጅመንት ላይ ስለነበርን ወደ 4 የሚሆኑ ኮሚኒቲ ሰርቪሶች ነበሩ ሁለቱ ኒውዮርክ ነበር ሄዳ ይሰራሉ
ሁለቱም ደግሞ እዛው ኒው ጀርዚ ካሉ ኦርጋናይዜሽኖች ጋር ማለት ነው። ሶ we get to learn about fundraising as an NGO leader ወይም ደግሞ as someone engaged with the community ማለት ነው። and then ሌላ community of practice የሚባል ነገር በየሳምንቱ ነበረን። so the same topic ላይ ያለን ሰዎች ለምሳሌ የኛ health ስለሆነ የhealth ላይ ነበርኩኝ እኔ በየሳምንቱ for 2 hours ሁሉም health ላይ ያሉ ፌሎች they get to ምንድነው የሚባለው ስፒከር ይመጣና ከስፒከሩ ጥያቄ ይጠይቁታላችሁ አንድ ስፔሲፊክ የሆነ ቶፒክ ተመጣ ማለት ነውና ኢንደብዝ የሆነ ገብቶ ስለ ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ያወራሉ ስለ ሜንታል ሄልዝ ያወራሉ so that was also very important ሌላ አንድ ኤክስፔሪንሳችን እሱ ነበር ሌላ አልተጠቀሰ እስካሁን ፎከስ ፕሮጀክት ትመርጣላችሁ ከመሄዳችሁ በፊት before you leave to the states ፕሮጀክት ትመርጣላችሁ so ፕሮጀክቱን ጽፋችሁ ትሄዳላችሁ እዛ ስትሄዱ based on project ከሜንተር ጋር ፔር ትደረጋላችሁ and then for 6 weeks every week ከሜንቶራችሁ ጋር ኢንፐርሰንም ሆነ ቨርቹዋሊ የተገናኛችሁ ፕሮጀክታችሁ ላይ ትሰራላችሁ የፕሮጀክት እዛው ጋር የሚያልቅ ሳይሆን ከተመለሳችሁም በኋላ ወደ ኢትዮጵያ ብትቀጥሉበት ማለት ነው for example ያኔ capacity building ነበር ለኦርጋናይዜሽን for some people it was starting their organization for some people you want a specific project like sexual reproductive departmentaቸው ላይ የሚሰሩት ፕሮጀክት ነበረ so you can literally choose anything you want and then you get a support ማለት ነው my mentor was for example in New Jersey Department of Volunteerism executive director ነበረች and she was very motivated to help me project proposal አብረን ሰርተናል I still contact her whenever I need something so here are still opportunity ነው ሌላ ሳሚት አለ by end of the 6 weeks የኛ ቨርቹዋል ነበረ ግን አብዛኛው ጊዜ ከኮቪድ በፊት in person ሳሚት ኖራል ዋሽንግተን ዲሲ ውስጥ all of the close to 700 fellows plus high level governmental government representatives and even መጀመሪያ ላይ ኦባማ ራሱ መጥቶ ነበር the president ይመጣ ነበረ so you have a chance for 3 days to network speaker session አለ so that is also a very good opportunity የኛ እንዳልኳችሁ ቨርቹዋል ነበረ ሌላ ኮላቦሬቲቭ ፕሮጀክቶችን ሰራላችሁ ሌላም ጠቅማችሁ ነገር ብዙዎቻችን after we left ከተለያዩ ሀገሮች ጋር ፕሮጀክቶችን ጀምረናል so normally ማታገኟቸውን ሰዎች ናቸው access የሚኖራችሁ በዚህ fellowship ምክንያት ማለት these are people destined to become like ministers country leaders because they're very motivated high achiever የሆኑ ሰዎች ጋር የምትገናኙትና you get to do like cross country projects so that's also I'm in the process of doing that so that's one of the experiences I had there's something called common leadership curriculum የሚባል class ነበረን which tells about your strengths is Clifton test የሚባላል so basically you take a 20 minutes exam መቶ ጥያቄዎች ተጠየቁና strengths-አችሁ አሰስ ይደረጋል so top 5 የሆኑ ኳሊቲዎችን ይወጣሉ based on that እነሱ ላይ ኢንቨስት እንድታረጉ ማለት ነው you get to learn a lot about yourself because of this so this is also በጣም አንድ ጥሩ የሆነ ነገር so basically ባጭሩ or I don't know ካረዘምኩት ይሄን ይመስላል ኤክስፒሪየንሶቻችን ይሄን ይመስላል so the next thing we're going to do is ስለ ትራኮች ነው የምናወራው so ብዙዎቻችሁ እዚህ ላይ ጥያቄ ያላችሁ የትኛውን ትራክ እንምረጥ ፎርሙላም ስናይ ብዙዎቻችሁ undecided ነበራችሁ so we want to clarify the like business ማለት ምን ማለት ነው ምንድነው የምታገኙት benefit ምንድነው public management ብትመርጡ የምታገኙት benefit የሚለውን ማለት ነው so Lydia will you tell us about the business track መጀመሪያ okay so I think ብዙ ጊዜ public management እና civic engagement ነው ትንሽ similar ሆኖ ሰውን confuse የሚያደርገው business is quite straightforward ብዬ አስባለሁ but even so business track ውስጥ መሆን ያለብን ሰዎች የራሳችንን business run የምናደርግ ወይም revenue generate ያደረግን የሆነ ወይስ idea ላይ ያለን ሰዎችም can we also join as a business የሚለውን ጥያቄ መልሳለሁ in my experience እኔ በዛ ጊዜ revenue generate ያደረግኩኝ አልነበረም registered business መሆን የለበትም የናንተ as long as you have an idea business ምን አይነት ነገር ምን አይነት እንደሆነ clear idea ካላችሁ ከዚህ በኋላ ደግሞ ምን አይነት ስቴፖች እንደምትወስዱ clear idea ካላችሁ ከዛ ያላችሁ business ላይ ምን አይነት support ብታገኙ from the mentorship or
ከMWF ካለው ኔትወርካችሁ ምን አይነት ሰፖርት ብታገኙ ነው running business የሚኖረው የሚለውን ጥያቄዎች የምትመልሱ ከሆነ you could join the business track so as long as እነዚህ ነገሮች ከመለሳችሁ ነው እንጂ registered መሆን የለበትም ወይ revenue generate ማግኘት የለበትም even idea ላይ የሆነ businessም acceptable ይሆናል as long as ይሄ ነገሮች ግን የምትሰሩት business ምን አይነት እንደሆነ ግን clear idea ይኖራችሁ ብዬ አስባለሁ ምክንያቱም የነሱ what they could help you with should be clear too ምክንያቱም ለምሳሌ if you need a grant to actually start the business እንደዚህ አይነት ነገሮች focus projectአችሁ ሚካንዳላችሁ focus projectአችሁ ላይ የምትሰሩና ይሄ focus project ይኖረኛል እንደዚህ አይነት ቢዝነስ ይኖራል ከዛ በኋላ ግን የናንተ help ከተጨመረበት በኋላ ግራንትም ሆነ whatever አሸነፋችሁ ቢዝነሱን እንደዚህ መጀመር እፈልጋለሁ የምትሉ ከሆነ as long as you have like የቢዝነስ አይዲያው clear የሆነ road map ካላችሁ you could join the business track ያስባለሁ and there were a lot of people ከተለያዩ countries just idea ይዘው የመጡ ማለት ነው so አይዲያቸውንም pitch አድርገው ለአንዳንድ ሰዎች እዛ የተለያዩ ሰዎችን ታገኛላችሁ ኔትወርኪንግ ኢቨንታቸው are usually በጣም big ናቸው millionaires that are doing well ከነሱ ጋር ነው ኔትወርኪንግ ኢቨንት የሚኖረን so ይሄንን አይዲያችሁን pitch ታደርጉ የምታገኙት grant or whatever ሊኖር ይችላል ስለዚህ you don't have to have a running business to apply እና ብዙዎቹ they had their own business idea passionate ነበሩ በዚህ business ideaቸው ይሄንን እንደዚህ የሚያመጣው ኢምፓክት ትልቅ እንደሆነ pan african የሆነ just እነሱ አገር ብቻ ሳይሆን pan african የሆነ ኢምፓክት የሚሆነው እና ትልቅ የሆነ business idea ይዘናል እንደዚህ አይነት business model አለ እና ይሄ fellowship ደግሞ እንደዚህ አርቦ ሊረዳን ይችላል የሚል አይዲያ ያላቸው ብቻ ሰዎች business trackን ገብተዋል so you don't need to have that kind of እንደምታስቡት business ያያዘና run አድርጎ revenue generate የሚያደርግ ሰው ብቻ አይደለም MWF accepted የሚሆነው ማለት ነው ይሄ okay public management and civic engagement I think this is civic engagement difference any apply sarag question ነበር አይቀመጥና የኔ project ወይም area የምሰራው within the hospital like healthcare system or quality system improve ለማድረግ ስለዚህ it's always a question between ምንድነው public ምንድነው civic እና እኔ በተረዳው መንገድ ላስረዳችሁና I guess that's the best I can so public and የገባኝ understanding it's more structure or governmental way like position ላይ ያለ kind of leadership ነው ያለው that means ይሄንን አገር ከተማ town ወረዳ ቀበሌ whatever like እንዴት እናስተካክላለን ወይም እንዴት improve እናደርጋለን የሚል understanding ነው ስለዚህ it's more የማኔጅመንት የፐብሊክ ማኔጅመንት ስታይሉ like in the NGO ወይም people help እናርግ ሲባል like volunteer ሰብስበን organize አድርገን fundraising event እንደዚህ አይነት ነገር እናሳርግ ሳይሆን more whether like አሁን ለምሳሌ budget እንዴት አሎኬት እናደርጋለን ፖሊሲውን እንዴት እናስተካክላለን በዘንት NGOs ቢመጡ businesses ቢመጡ how can we as a country be ready for them more እንዴት እነሱን የሚሰሩትን ስራ facilitate እናደርጋለን so more focus የሚያደርገው is bigger systems ላይ ነው እና ደግሞ it's more እንዳልኳችሁ ፖሊሲ law እንደዚህ አይነት ነገሮች ላይ ፎከስ ያደርጋል ስለዚህ እንትኑ ትሬኒንጉ more focus ያደርግ የነበረው ለኛ at least was የዩኤስ government system የዩኤስ public management system ይመስላል ይሄን አይተን ደግሞ እንዴት እናመጣለን ወደ እኛ ማለት ነው ስለዚህ ብዙ ስንሰራ የነበረው ነገር አንዳንዴ ኦቨርላፕ ያደርጋል ለምሳሌ projects we want to work on policy and development as well as we want to work on how to address the community we want to address አይደለ ስለዚህ sometimes let's overlap ሊያደርግ ይችላል ግን at the moment እናንተ መማር የምትፈልጉት ምንድነው ጥያቄ እና if it's እናንተ ፎከስ ማድረግ የምትፈልጉት I want to know how to write a policy ወይም እንደዚህ አይነት project usually within the government
organization within a government system ይሄ ነገር እንዴት ፕሮጀክቴን ማውጣት እችላለሁ ወይም ይሄ ነገር ላይ ፎከስ እንዲደረግልኝ እፈልጋለሁ የሚል አስተሳሰብ ካላችሁ I think public would be your track. Civic would be ለኔ more like NGO related non-governmental የሆነ ነገር ወይም you have a specific project directly community ላይ affect የሚያደርጋችሁ with fundraising and volunteerism, networking, collaboration, እዛ ነገር ላይ መማር ከፈለጋችሁ I think more civic ይሆናል የሚል understanding ነው ምስክራችን ሲነገር yeah mostly ብለሽዋል so civic ላይ የምትሆኑ ሰዎች mostly if there is a social cause that you're really passionate about like mostly volunteerism ሊሆን ይችላል sexual and reproductive health rights ሊሆን ይችላል HIV AIDS ሊሆን ይችላል mental health ሊሆን ይችላል እንደዚህ አይነት ኤሪያዎች like human dignity ሊሆን ይችላል if there is like a cause that you're really passionate about እና social movement ማምጣት የምትፈልጉ ከሆነ society mobilize ማድረግ የምትፈልጉ ከሆነ I think civic engagement will be perfect for you and then if you want to learn about leadership like leadership skillachun in terms of this ማሳደግ የምትፈልጉ ከሆነ ወደፊት የራሳችሁ organization እንዲኖራችሁ የምትፈልጉ ከሆነ ወይም ደግሞ international NGOs ውስጥ መስራት የምታስቡ ከሆነ directly with the community with the affected community መስራት የምታስቡ ከሆነ civic engagement will be perfect for you ሌላ I was gonna add also like donors ማወቅ የምትፈልጉ ከሆነ ግራንቶች እንዴት ማግኘት አለብን የሚለውን ማወቅ የምትፈልጉ ከሆነ ፕሮጀክት ፕሮፖዛል እንዴት ነው የምጽፈው እንዴት ነው ኮንቪንስ ማድረገው advocacy work እንዴት ነው የምሰራው how do I interact with others in terms of like communication or like communicating what I'm passionate about የሚለውን ነገር እዛ ላይ መስራት የምትፈልጉ ከሆነ community engagement will be for you also necessarily already መጀመር የለባችሁም ወደዛ career pathአችሁ እንዲመራችሁ የምትፈልጉ ከሆነ ወይም ደግሞ ራሳችሁን በዛ ሴቲንግ ወደፊት የምታዩት ከሆነ አሁን ባትጀምሩትም you can still apply on that path ማለት ነው የግዴታ አሁን NGO ማድረግ የለባችሁም ወይም NGOs መስራት የለባችሁም if you just have the idea and if you want to work on that in the future apply ማድረግ ትችላላችሁ so civic engagement በዚህ መልኩ ነው because most of the activities will be ወይም ደግሞ ሴሽኖቹን የሚሉት community outreach ነው የምትሰሩት fundraising ክላሶችን ትማራላችሁ ስፒከሮቹ ሲመጡ they will tell you about community እንዴት engage ማድረግ እንዳለባችሁ እነዚህ ክላሶች ኢምፖርታንት የሚሆኑት እዚህ ፓስ ላይ ካላችሁ ነው so hopefully ትንሽ clear out አድርገንላችኋል ስለ track choices ካልሆነ ጥያቄዎቻችሁን በኋላ ላይ እንቀበላለን The next thing we're going to go through is we're going to give you guys tips for application based on the collected questions. So with አምስት ስድስት ቦታ ከፍለናቸዋል ጥያቄዎቻችሁንና የመጀመሪያውን እኔ አወራችኋለሁ ስለ ኤሴው ነው ማወራችሁ so ኤሴው ላይ ስትጽፉት I suggest መጀመሪያ you just write a draft so እኔ ማድረገው ምንድነው ብዙ ጊዜ ጥያቄውን አነባለሁ and then I list all of my ideas just jot down አረጋቸዋለሁ ከዛ ልክ ያን question ሳነበው trigger የሚያደርገኝ ነገር በሙሉ ጽፈዋለሁ any thought ማለት ነው and then I'll organize that into a first draft ማለት ነው then I'll take that first draft I'll give that first draft to my friends to my colleagues to my family who are interested in these things እና ጎበዝ ለሆኑ ሰዎች የማንበብ advise ማድረግ ለሚችሉ ሰዎች ሰጣቸዋለሁ because usually overlook እናደርጋለን ስህተታችንን ወይም ደግሞ ለማለት የፈለግነውን ያህል ስለሚመስለን ማለት ነው so do a first draft and then make sure someone comments for you someone close to you necessarily the fellowship ሄደ ሰው መሆን የለበትም anyone can work because የሌላውን ሰው ነገር ስናይ ቶሎ ኢረሮችን የማየት ቻንሳችን ስለሚጨምር ማለት ነው ሌላው like understand the question well መጀመሪያ ከመመለሳችሁ በፊት really understand the question እና try to be honest with yourself too like ለመጻፍና ፌሎሺፕን ለማግኘት ብቻ ሳይሆን really like ምንድነው ይሄ ጥያቄ እንዴት ነው የምመለሰው ወይም ደግሞ ከኔ ፓዝ ጋር እንዴት ነው የምሄደው ብላችሁ honest ለመሆን ሞክሩ በደንብ ዲግ ስታደርጉ internally መልሱን ታገኙታላችሁ you don't have to lie you don't have to make up a story I'm sure there's always something that you want to talk about ነው passionate ሆናችሁ እስካሁን የምትሰሩት ነገር አለ so try to be honest እና መጀመሪያ self reflect በደንብ አድርጉ እስካሁን ምን ስሰራ ነበር ወዴት ፓዝ ነው የምፈልገው where do I see myself in 5 to 10 years what are the challenges I faced የሚሉትን ነገሮች honestly ራሳችሁ መልሱት and then ወደ መልስ ስትቀይሩት it will be easy and also think about what you're doing በደንብ አሁን ማለት ነው ምንም ብዙዎቻችን we tend to say እኔ እኮ ምንም አልሰራሁም or በቂ አይደለም ያደረኩት ነገር ግን that's not really true we actually have done a lot overlook ስለምናደርገውና
አቺቭመንቶቻችንን ብዙ ጊዜ ወደ ጎን ስለምንተዋቸው ነው በደንብ ምን እየሰራው ነበር እስካሁን የሚለውን በደንብ ኢንቴንሽናል ሆናችሁ ሪፍሌክት አድርጉ ሌላ use different tools like article spinner የሚባል ለምሳሌ free የሆነ tool አለ but different format የሚያስቀምጥላችሁ spelling error ካለ የሚያስተካክላችሁ I'm sure most of you know grammarly እንደ አይነት እንትኖችን ተጠቀሙ they don't want you to be perfect like ይሄ እንግሊዘኛ ፈተና አይደለም because from different African countries የሚመጡት first languageአችን እንዳልሆነ ይታወቃል this is about actually leadership and initiatives ለመውሰድ ነው እንጂ English language test አይደለም but you also don't want to do like major errors punctuation mark ወይ ደግሞ በጣም significant ሆነ grammar error መኖር የለበትም ስለዚህ use your tools it's like a Google away አይደለም ምንም እንደዚህ ነገሮችን ለማግኘት so make sure at least በዚህ መልኩ ተናለ ማጣታችሁ and also try to reflect on everything you've done like ትንሽ ናችሁ ብላችሁ አትተው like on group leadership ሊሆን ይችላል ትምፕሌት ሆናችሁ ያረጋችሁት ዲፓርትመንታችሁ team leader ልትሆኑ ትችላላችሁ ይሄ ራሱ ኢኒሺዬቲቭ መውሰድ ነው ይሄ ራሱ ሊደርሺፕ ነው necessarily የሆነ ኦርጋናይዜሽን ማቋቋም አያስፈልግም so think about how to frame your achievements and your experiences it's all about how you say your story እንጂ አንዳንድ ጊዜ it's not even about the activities you did not try to be በደንብ proud ሆናችሁ ለመናገር ሞክሩ as Ethiopians and I think as East Africans hey ራስ ማሞጋገስ ምናምን መጥፎ ነው የሚባል ነገር ብዙዎቻችን እዛ ተብለን ያደግነውና that's not actually true ያደረግነው confidently ማውራት መቻል አለብን ስለዚህ don't shy away from your achievements ስታወሩ በደንብ ራሳችሁን ሴል አድርጉ like it's all about marketing to be honest ማለት ነው so and also try to give the reader a feel of who you are like ልክ ያ you know assign የተደረገው ሰው ያን ኢሲያችሁን ሲያነቡ የአፕሊኬሽን ፎርማችሁን ሲያነቡ okay I feel like I know this person and I feel like I know what this person is trying to do or what this person is trying to achieve and deal ማስደረግ መቻል አለባችሁ try to use like different approach different wordings በጣም ብዙ ሜቶዶችን ኤክስፕሎር አድርጉ so this is my tip in terms of the essay yeah I'll come back ሌላ አንድ መጨምራለኝ next video ቀጥይና I'll come back to like ብዙ ነገር ተናግራለች ትንሽ ነገር ነው የምጨምረው አንዱ is like in ACR ውስጥ if you have a project or project ሰራችሁ ነገር ካለ please impact ለማሳየት ሞክሩ so like if you train someone say I trained this many people ወይም ይሄን ያህል ሰው volunteer አድርጌያለሁ okay ይሄን ያህል ሰው ላይ ሰርቻለሁ ወይም ይሄን ያህል ኢምፓክት አድርጌያለሁ ይሄን ነገር free donation ሰጥተናል ይሄን ያህል ግን like ኢምፓክቱ like either with number ወይም usually ያው ነምበር ነው የሚሆነው ስለዚህ ይሄን ያህል ቦታ እንደዚህ ሰፖርት አድርገናል ይሄን ያህል ሰው ረድተናል ይሄን ያህል ምናምን it really helps ምክንያቱም ኦኬ ምን ያህል ሰው ሰፖርት አድርጋችኋል ዴሞንስትሬትድ ሊደርሺፕ ነው የሚፈልጉት እና ሊደርሺፑን ኦኬ like ይሄን ያህል ካረጉ this needed much ማለት ነው ቲም ሰርተናል ለምሳሌ ቲም ሊድ ካረጋችሁ ቲም ውስጥ 10 ሰው ነበር 5 ሰው ነበረ it means a lot versus just team lead አድርጌያለሁ ማለት ነው ስለዚህ I think number ወይም impact በዛ መልኩ ብታስቀምጡ አሪፍ ነው ሌላ ደግሞ if you set topic sometimes በጣም ሹር ያልሆናችሁበት even ሹር የሚሆናችሁበት ቢሆን research read about it online የብዙ እንትን የሚባል ነገር አይደለም አንብባችሁ ግን ከራሳችሁ የሚመቻችሁ ነገር ወሰዱ saying that don't plagiarize because they check ስለዚህ please አለ ተመልሻለሁ ተቋርጦ ነበር ተመልሰሻል ሜቢ ትንሽ ባካፕ አድርጊና ኦኬ ስለ እንትን ያወራን ነበር ስለ plagiarism don't plagiarize ምክንያቱም ቼክ ያደርጋሉ even application ናችንና ተካረጉት በኋላ እስቲ ኔትወርክ ጥሩ አይደለም አይ ነው ስልክ እየገባኝ እየተቋረጠ ነው plagiarize አታድርጉ ቼክ ይደረጋል እንደገና የሚለውን ነገር ለመናገር ነው yeah like anti-personal thing everything else ሌላ ነሽ okay take it እኔ ልቀጥል ቀጥይልኝ okay so እኔ ደግሞ what makes us an outstanding candidate እና certificate achievements
እና ሪሌትድ ማተሮች ምን ያስፈልጋሉ የሚለውን አንድ ላይ ጠቅልዬ መልስላችኋለሁ። ኤክስትራ ካሪኩላር አክቲቪቲዎች ለምሳሌ ዶክተር ከሆናችሁ ከክሊኒካል ፕራክቲሳችሁ ውጪ ምን አይነት ነገር ትሰራላችሁ የሚለው ነገር በጣም አስፈላጊ ነው። ቢካዝ ከሌሎች በጣም ብዙ ዶክተሮች አፕላይ ያደርጋሉ። ከነሱ እንዴት ነው አንተ የምትለየው አንቺ የምትለየው የሚለውን ነገር እሱን ነገር ማሳየት አለባችሁ። ሶ ኤክስትራ ካሪኩላር አክቲቪቲዎች ሊደርሺፓችሁን እንዴት ብሎ እንደሚጠቅም ለምሳሌ ባለሁበት ሆስፒታል ውስጥ ኬዝ ማኔጀር ነበርኩኝ። እንደዚህ ያለ ሰዎችን በሊደርሺፕ ረድቻለሁ። ከኤክስትራ ካሪኩላር አክቲቪቲስ ለምሳሌ ቮለንቲር ኦርጋናይዜሽን ውስጥ ሰርቻለሁ። ለምሳሌ if you did volunteer work ከሌሎች ዶክተሮች ጋር አንድ ላይ ሆናችሁ የምትሰሩ ከሆነ or that kind of stuff. So that ለምንድነው በጣም ብዙ ሰዎች አፕላይ ስለሚያደርጉ they say ይሄኛው Mandela Washington Fellowship is harder to get in than Harvard apply ከሚያደርጉ ሰዎች በላይ ነው ሰዎች አፕላይ የሚያደርጉት። So as you could think that this is በጣም competitive የሆነ ፕሮግራም ነው። ስለዚህ ከነሱ እንዴት ነው የምትለዩት የሚለውን ነገር በደንብ ማርጂናላይዝ on that. So extracurricular activities የምትሰሩ ከሆነ just write that down. nothing is ትንሽ ለምሳሌ 5 ሰው ብቻ ኢምፓክት አድርጋለሁ ወይም ህፃናትን አስተምራለሁ that kind of stuff ትንንሽ ቢሆኑ ራሱ ብላችሁ የምታስቡት ነገር እናንተን ከሌሎች የሚለዩአቸው ነገሮች ናቸው። ስለዚህ whatever you did in your past time and extracurricular activities jot that down እና ኤሴያችሁ ውስጥ እነዚህ ነገሮች ሜንሽን አድርጉ። you need to be truthful ሲያም እንዳለችው they do check። ስለዚህ truthful የሆነ ነገር ግን ራሳችሁን in a good light የማሳይ አይነት ኤሴ መጻፍ አለባችሁ ማለት ነው። in your track ደግሞ ከሆነ civic engagement ሆነ public or business ከሆነ በእናንተ ትራክ ውስጥ ምን አይነት ነገር እንደሰራችሁ what makes you different እና ይሄኛው MWF ደግሞ እንዴት አድርጎ ይረዳችኋል የሚለው ነገር በደንብ ካፒታላይዝ on that. ኦንላይን ክላስስ የወሰዳችሁ ከሆነ you don't need to go to like የሆነ university or get masters or whatever. ትናንሽ የሆኑ ኦንላይን ኮርሶችን የምትወስዱ ከሆነ እነሱንም በእንደዚህ ለምሳሌ ቢዝነስ ላይ የወሰዳችሁ ከሆነ ለምሳሌ ፋይናንሻል ትሬኒንግ ወስጃለሁ የምትሉ ከሆነ or የተለያዩ ነገሮችን or networking event ላይ እንደዚህ ያቀርባለሁ this is what I did የሚለው ነገሮች እነሱ ነገሮች መጻፍ እንዳትረሱ። another thing is interview እንዳለ እስካሁን የተናገረን አይመስለኝም። if you guys got ከዚህ በኋላ selected ከሆናችሁ interview process አለ። ስለዚህ ከአሜሪካን ኤምባሲ በእኛ ጊዜ ዙም ኢንተርቪው ነበረ። ምናልባት in person ሊሆን ይችላል I don't know በእናንተ ኢንተርቪው ትደረጋላችሁ። ስለዚህ እነዚህ የሰራችኋቸው ነገሮች ደግሞ you need to በደንብ ስቴት ማድረግ ይኖርባችኋል እና ደግሞ passionate የሆናችሁበትን ነገር ደግሞ መሆን አለበት። so business ውስጥ ስትገቡ why are you passionate about that business? የሰራችሁት business ወይም it doesn't have to be a running business እንደነገርኳችሁ ግን የናንተ ቢዝነስ አይዲያ ለምንድነው ከሌሎቹ ቢዝነስ አይዲያዎች የተለየ የሚሆነው? ምን አይነት ኮሚኒቲ ላይ ኢምፓክት ይኖረዋል? እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ትጠየቃላችሁ። ስለዚህ ፓሽኔት ሆናችሁ የኔ ቢዝነስ አይዲያ እንደዚህ አይነት ነገርን ሊቀይር ይችላል it's not just about the money የሶሻል ኢምፓክቱ እንደዚህ አይነት ነገር ነው ብላችሁ የምትመልሱ ከሆነ you would have more chance ማለት ነው። so sell yourself ሚካን እንዳለችው you should definitely do that። ራሳችሁን don't be timid እንዳለችው ካልቸራሊ ብዙ ስለራሳችን ማውራት አንወድም is something that ሁላችንም we have to struggle with ግን በየቀኑ if you actually talk about yourself እና ምን ያህል ኢምፓክት እንዳላችሁ እንዴት ኮንፊደንት እንደሆናችሁ ተመልሳችሁ ምን አይነት ነገር እንደምትሰሩ እዚህ መታችሁ ሴል ካደረጋችሁ then you'd have more chance እንደነገርኳችሁ ኢንተርቪው ፕሮሰስም ስላለ ኢንተርቪው ፕሮሰስ ላይ you need to be confident enough to sell yourself.
ሁለተኛ ነገር ይሄ ማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ እንዴት ነው ካሪር ፓታችሁን የሚረዳችሁ? actually it was one of the questions, right? ስለዚህ ከዚህ ከተመለሳችሁ ምን አይነት ነገር ለማድረግ አስባችኋል? because they're really keen on that. It's not just እዛ ሄዳችሁ ያለውን ኤክስፒሪየንስ ሰውከን አድርጋችሁ or አሜሪካ ሄጄ መጣው ተብሎ ብቻ እንዲሆን አይደለም የሚፈልጉት. They want you to do something with it. ስለዚህ እዚህ ተመልሼ ምን አይነት ነገሮችን እሰራለሁ የሚለው ነገር you need to really focus on that. ስለዚህ እስያችሁም how this experience would help you grow in your career path እና ኢትዮጵያ ውስጥ ወይ አፍሪካ ውስጥ መጣችሁ ምን አይነት ነገር ለመስራት እንደምትፈልጉ ለምሳሌ ኤክስቼንጅ ፕሮግራም አላቸው ስለዚህ ከአሜሪካ ከሚመጣ ሰው ጋር እዚህ ኤክስቼንጅ ፕሮግራም ለመፍጠር የሚፈልጉ ከሆነ ወይም ከሌሎች አፍሪካ ሀገሮች ጋር ኤክስፓንድ ማድረግ የሚፈልጉ ከሆነ ኤክስፒሪየንስ ሼሪንጋችሁን just ከኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ከአፍሪካውያን ጋር ራሱ እንዴት እንደምታደርጉት እሱን ካሰባችሁ then you'd have more chance ያስፈልጋል ሚካ Thank you. ሌላው ብዙ ጥያቄ ያገኘ ነው eligibility criteria ላይ ነውና one of the questions is age ጥያቄ ነው so normally ከ25 እስከ 35 ዓመት ያሉ ሰዎችን accept የሚያደርጉት ግን if you are exceptional የሆነ quality ካላችሁ ከ21 እስከ 24 ዓመት ያሉ accept ያደርጋሉ there was a guy from Nigeria in my university he was I think 23-year-old ካልተሳሳትኩ so they do accept someone from 21 up to 24 ከ21 በታች አይቀበሉ you need to show that you're exceptionally made for this fellowship so more hard work ይጠብቃችኋል if you're in that age then definitely it's doable እንዳልናችሁ you have to sell yourself እንዴት ራሳችሁን ማርኬት እንደምታደርጉ ካወቃችሁበት it's doable ሌላው work experience ያስፈልጋል የሚለው work experience ያስፈልጋውም like ይሄ 2 አመት ነው ይሄን አመት ነው እንደዚህ የሚባል ነገር የለውም ነገር ግን leadership quality እና leadership experience ያስፈልጋችኋል somehow ስራችሁ ወይም volunteer activity ምንም የምትሰሩት ነገር self initiative እንዳላችሁ leader እንደሆናችሁ aspiration እንዳላችሁ high level የሆነ perspective እንዳላችሁ country level እና continental level የምታስቡ አይነት ሰዎች እንደሆናችሁ ማሳየት አለበት but there is no limit to it እኔ ለምሳሌ አንድ አመት ከምናምን ነው work experience የነበረኝ so there's a limit background so they accept anyone from different backgrounds like from art from medicine engineering law from any background ይቀበላሉ again it's all about your leadership quality it's all about how you frame your story it's all about the impact you want to make so background restriction የለውም እነዚህ ዶክተሮች ስለሆነ don't think የዶክተሮች fellowship እንደሆነ አጋጣሚስ because we're friends and አጋጣሚስ from Ethiopia በዚህ አመት ብዙ ዶክተሮች accept ስለተደረገ ነው እንጂ የሜዲሲን ብቻ አይደለም from any background apply ማድረግ ትችላላችሁ as long as you have a convincing story and as long as an impact story ሌላ eligibility criteria ላይ ከዚህ ጋር ተያይዞ ያየው ጥያቄ ምንድነው in terms of the visa so in the exchange student ሆናችሁ ነው የምትሄዱት so there is a restriction to it ግዴታ ለሁለት አመት ኢትዮጵያ ውስጥ ተመልሳችሁ መስራት አለባችሁ ኢትዮጵያ ውስጥ ደግሞ low and middle income country አፍሪካ ውስጥ መስራት አለባችሁ በወርክ ፐርሚት መሄድ አትችሉም በፊያንሴ ቪዛ መሄድ አትችሉም ለትምህርት ቪዛ መሄድ ትችላላችሁ so there is this restriction in case you should know this yeah so ይሄን ያለው do you guys want to add anything የረሳነው ነገር ካለ ቪዛ ላይ ያልሽው ነገር I guess it's important to know apply የምታደርጉ ከሆነ በተለይ ከዚህ በኋላ አሜሪካ ውስጥ በስራ ነው basically መሄድ የማትችሉት እንጂ if you get accepted by a university በእንትን ቪዛ መሄድ ትችላላችሁ ግን if you have an ongoing process ለምሳሌ fiancé visa ምናምን ongoing process ላይ ያላችሁ ከሆነ if you get this opportunity I don't know yeah DV visa አይነት ጥያቄ መጥቶ ነው do you guys know but DV all I know is immigration visa ይቻላል so if DV visa is categorized as immigration visa then አይቻልም I'm not sure again I think DV visa would have to be an immigration visa so I'm not sure about that again another J1 visa is possible like ዞሮ ለትምህርት ምንድነው ፖይንቱ for 2 years እዚህ እንድትሰሩ ይፈልጋሉ ስለዚህ if you're using the 2 years to learn more to እና ራሳችሁን ለማሳደግ ከሆነ okay no problem
I think if I'm not mistaken even a tourist visa ይቻላል but the thing is ማይቻለው is እዛ ሄደን like መኖር እንፈልጋለን within the 2 years የሚለው ፓርት ላይ ነው ጥያቄ የሚያስነሳው ሌላ ደግሞ the other thing is ቪዛው ሲሰጠን I guess ሀገር ይለያያል እኛ ጋር ኤክስፒሪየንስ ያደረግነው ነገር ምንድነው like የቪዛው ፔፐር የሚያልቀው ልክ ፌሎሺፕ የሚያልቅበት ጊዜ ነው ሜቢ ሊዲያ ፒዲ ስለነበረሽ አንቺ ኤክስፒሪየንስ ይለያል ፔፐሩ ላይ ፎርማት ይሄ ቪዛው doesn't matter but the ፔፐሩ ላይ የሚያልቀው የነበረው እንትን leadership experience የሚያልቅበት ልክ ትምህርት የሚያልቅበት ታይም ነበር ግን J1 ቪዛ ሲሆን you can extend about 30 days after that date ካለፈ በኋላ ስለዚህ 30 days የመቆየት መብት አላችሁ ስትቆዩ the only side effect ራሳችሁ የምትችሉት and መመለሻችሁንም plane ticket ስትቀይሩ እናንተ ናችሁ pay የምታደርጉት ስለዚህ አድቫንቴጆች አሉ አንዳንድ ሜንሽን ያላደረግናቸው ነገሮች ስትሄዱ ሰፖርት የሚሰጣችሁ ነገር አለ it's a round trip ይከፈላል plane ticket ከዛም ትራንዚት ለሚያደርጉ ከኛ ጋር ብዙ ዳይሬክት ፍላይት ስላለ ብዙ እንትን አይለንም ሌላ የምግብ ለተጨማሪም ነገር ትንሽ ይሰጣል like depending on the place አሁን እኔ ጋር ምግብ ነበር ዶርም ፉድ ነበረ ስለዚህ ለምግብ ካሽ አልተሰጠንም ምስክር ጋር ግን ለምሳሌ ተሰጥቷቸዋል ምግብ ስላልነበረ ራሳቸው ገዝተው መብት ስለነበረባቸው ማለት ነው ከዛ በተጨማሪ ትንሽ ሌላ ገንዘብ ይሰጣል ምንድነው የሚለው ለሜዲካል things ለመጽሐፍ or other things ያስፈልጋቸው የሚችል ተብሎ limited amount of ገንዘብ አለ እሱ ይሰጣቸዋል ሌላ አንድ ሚስኮንሰፕሽን የነበረው ምንድነው በጣም ብዙ ገንዘብ እንደሚሰጠንና በጣም ሀብታም እንደሆነን ነውና it's not እውነት ለመናገር ያከስራል በተለይ እዛ ሄዳችሁ እንጆይ ሙራታችሁ ማድረግ ከፈለጋችሁ it's not cheap አይደለም በጣም cheap አይደለም ስለዚህ የሚሰጣችሁ ገንዘብ እንደዛ ራሳችሁን ዲስትሪት ታርጉ obviously ከሌላ ኤክስፒሪየንስ ካሰብነው obviously advantage አለው ግን ይሄን ያህል ደግሞ ላይፍ ቼንጂንግ ሆነ በደንብ ይሄ ብሎ የምታደርጉት ገንዘብም አይደለም የሄልዝ ኢንሹራንሱንም ሲሰጧችሁ there are still payments ከናንተ የሚጠበቅ health insurance cover ተደርጎ ስለዚህ ገንዘቡን ራስ መጀመሪያ ላይ ጨርሳችሁ ከዛ በኋላ ብትታመሙ ምንም ብትሆኑ ብትከፍሉበት ምንም ነገር የላችሁም ስለዚህ እሱን ነገር አንደርስታንድ ማድረግ እንፈልጋለን ግን ሌላ ደግሞ ምንድነው ስልክ ሰጥተውናል ሲም ካርድ ማለት ነው ፔይ የተደረገ በስቴያችን ጊዜ ለነበረው ቆይታ እንደ ዩኒቨርሲቲ የተለያየ like በተጠቀሙበት ለጊዜው ላፕቶፕ ሊሰጣችሁ ይችላል የምትመልሱት እንደዚህ ነገሮች ሊሰጣችሁ ይችላል እንጂ እንደ የተለየ በጣም ብዙ ገንዘብ ብዙ ነገር ወሰዱት የምትባሉት ነገር አይኖርም ግን እዛ ላላችሁ ስቴ በደንብ ፋሲሊቴት አድርጎ የሚያቆያችሁን ነገር ለመስጠት በጣም willing ነበሩ should we continue with this misconceptions ወይስ ሌላ ማለት yeah go ahead yeah okay ስለዚህ እኔ አሁን አንድ ሜንሽን ማድረግላችሁ ነገር ወይ misconceptions ወይም ከዚህ በፊት እንደ ጥያቄ ብዙ ጊዜ የመጡ ነገሮች አሉ አንድ misconception is the fellowship በጣም ሪላክስ የምታደርጉበት chill የምታደርጉበት እንትን ነው እና honestly speaking በጣም አይደለም ምክንያቱም ቀን ሙሉ you're booked even sometimes your weekend እነሱ every part of your weekend ለኛ በተለይ በቃ ኤክሴል ስፕሬድሺት ነበረው በዊክ በዴይ በአወር የተሰራ like even minutes planned ነበሩና በጣም ያደክማል በዛ ላይ ስትሄዱ sometimes there's time difference እንዳላችሁ በስቴት ደግሞ varies አይደለ time difference አለ ምግብ በጣም ትቸገራላችሁ ግልጽ የሆነ ነገር ስለዚህ እንደዚህ ነገሮች ስላሉ በጣም ይደክማችኋል እና እናንተ ፋን ማድረግ ከፈለጋችሁ ብዙ ጊዜ ከዛ በኋላ ነው የምትወጡት ወይም አምሽታችሁ የምትገቡት ወይም ሌላ ቦታ ማየትም ከፈለጋችሁ ዊኬንዳችሁን ባላችሁ ታይም ነውና በጣም አድካሚ ነው ከዛም ከእናንተ የሚጠበቅ ደግሞ አውትፑት አለ even the networking sessions በጣም ብዙ ከመሆናቸው የተነሳ እኔ sometimes I found them በጣም exhausting በተለይ መጨረሻ ላይ ራሳችሁን ማስተዋወቅ ይሰለቻችኋል ሁሉም ሰው ጋር ሄዳችሁ የምትተዋወቁት በጣም ብዙ ነገር አለና ኤነርጂ በጣም ይጠይቃል ስለዚህ ይሄ ሪላክስ አድርጋችሁ ቫኬሽን ነገር አይደለም እውነት ለመናገር የማኒውን ጉዳይ አውርተናል ከዛ ሌላ ደግሞ like ኤክስፔክት የሚደረግ ይሄ ፖዚሽን ላይ ያላችሁ ኤንጂኦ ያላችሁ ሰዎች የራሳችሁ ቢዝነስ ያላችሁ ሰዎች መሆን አለባችሁ ወይም የሆነ ፖዚሽን ላይ መድረስ አለባችሁ የሚል ነገር so ብትሆኑ obviously advantage አላችሁ ክሊር የሆነ ማለት ነው ግን ባትሆኑ ደግሞ ስታፍ ፖሲብል እንደዛ የሚሆኑ ሰዎች አይደለም what matters is your idea with a demonstrated skill of leadership አለ ከዚህ በፊት leadership ነገር ማለት የሚያምኑበት አንድ ነገር ያስፈልጋል ስለዚህ ከዚህ በፊት የሰራችሁ ፕሮጀክት ወይ ምናምን ማውራት ከቻላችሁ ድረስ እና እሱን ኮንፈርም ማድረጋችሁ
based on interview, based on your essays, መግለጽ እስከሰራችሁ ድረስ ይሄ position ምናምን የሚያስፈልገው ነገር አይደለም. What matters is your idea እና are you capable of implementing your idea as a person. Like, that's what they look for. That's one thing. Like high GPA grade ምናምን it's not academic. ስለዚህ even ከእንግሊዝኛ አንስተን ብዙ እንዲህ የሚያስቸግሯችሁ ነገሮች አይደሉም. We had በጣም French speakers who barely spoke English. በቃ በጉግል ትራንስሌት ሁላ ሲሰሩ የነበሩና ግን አይዲያችሁ በጣም አሪፍ ስለነበረ አክሰፕት ተደርገዋል. ስለዚህ ይሄን ያህል ከእናንተ የሚጠበቅ ነገር አይደለም. You don't have to be the smartest student. even አይዲያችሁ ነው ማለት የሚያደርገው obviously እንዳላችሁበት ቦታ ማለት ነው. ስለ ትራቨል አንተ ሰርቲፊኬትም እያወሩ ነበርና እኔ honestly speaking ምንም አይነት ዶክመንት አፕሎድ አድርገናል even ጥያቄ ውስጥ ነው ያለው. እኔ አይ ኖ ዲግሪያችን አፕሎድ አላደረግንም. ያው የተወሰነ ቦታ ሊጠይቅ ይችላል ቮለንቲር የሰራንበትን ቦታ ይጠይቃል ግን ምንም አይነት ፕሩፍ honestly አፕሎድ አላደረግንም. ስለዚህ እነሱ የራሳቸው ሜተድ ኦፍ ቼኪንግ አላቸው. ስለዚህ እኛ ይሄን ፓርት እንትን አላለም. even ሰርቲፊኬት መጠየቁ እርግጠኛ አይደለም ግን አይ ኖ ቮለንቲር እንደተጠየቀ ስለዚህ እናንተ ይሄ መስሉት ነገር obviously supportive ነው ካላችሁ ሰርቲፊኬቱ ግን አፕሎድ እስካልጠየቃችሁ ድረስ ብዙ እንትን ባትሉት ባትጨናነቁበት የሚል አስተዋለኝ. Can we research the essay questions just to get a feel of how we should sell ourselves? Yeah, definitely. አንዳንድ ኤሪያዎች የእናንተ ኤሪያ ላይ ሆን ይችላል ወይ በደንብ ማታውቁት ሊሆን ይችላል ግን like opinion ነው like አሁን እንደዚህ ቢሆንስ I think this is a great idea ብላችሁ ማቅረብ ትችላላችሁ እናንተ እስካመናችሁበትና ሴልስ ካረጋችሁ ድረስ የራሳችሁ እናንተ የሚስባችሁን ነገር ባረጋችሁ ቁጥር you're more consistent አይደለ በተጠየቃችሁ ቁጥር በጻፋችሁት ቁጥር it shows እና that's what the things they check. Do you እናንተ የጻፋችሁት ነገር is it really you የሚለው ነገር በጣም እነሱ big factor. ስለዚህ resonate የምታደርጉበት ፖይንት ካለ እዛ ላይ ብትጠይቁ it's fine. Can you tell us some details about the visa issues? I've heard you're not allowed to go back. Okay, you mentioned adverganwan for 2 years you can't go back with immigrant visa. You can go by student visa. You cannot go work with work visa. Work in the immigrant visa ይፈቀድም የገባኝ understanding it. Google it. It's called the J1 visa. It will be available on the embassy website. But again with 2 years I think J1 visa without the 2 years now is 2 years አለው የኛ was the one with the 2 years እንደሆነ ነግራችሁ ፈልጋለሁ. ስለዚህ that's the visa question. Everybody does. Visa question ላይ I think ትክክል ነሽ ያለው because I think ብዙ we didn't have that much issues ግን በትምህርት መሄድ እንደሚቻል ነገር ግን በስራ አግኝቶ የስራ ቪዛ እንደማይቻል ሁለተኛ J1 ቪዛ ግን እንደሚቻል ነው የማውቀው ግን ይሄ US embassy ዌብሳይታቸው ላይ J1 ቪዛ ምን አይነት ሪስትሪክሽኖች እንዳላቸው ማየት ትችላላችሁ specifically ይሄንንም እንድናይ አድርገው አፕላይ ስታደርጉ for the J1 visa እዛ ላይም ያለ ነገር ነው ስለዚህ if you have like an ongoing process እና ከዚህ በኋላ ምን ያህል ያስተጋግሉብኛል ብላችሁ የምታስቡ ከሆነ more information on the US embassy website ማግኘት ትችላላችሁ and J1 visa ማለት ሌላ እዚህ ጋር ያነበብኩ ያለው how would I prove that I was a good leader for programs with no certificate that I have taken part in? You just write it. ምን እንደሰራችሁ ምን ሰርቲፊኬቱ አይደለም የሚገልጸው እናንተ የሰራችሁ ነገር actually ሰርቲፊኬቱ almost ምንም ነገር አይገልጽም አይደለ like እዚህ ቦታ ላይ participate አድርገዋል ነው እንጂ የሚለው what was the specific tasks የሰራችሁት አይገልጽም ምን ያህል ሰው እንደረዳችሁ የሰራችሁበት ፕሮግራም ራሱ አውትፑቱ ምን እንደሆነ እናንተ participate ማድረጋችሁ ብቻ shows that you're part of good leadership and it doesn't certificate ማሳየት ግዴታ የለባችሁ to show that you have a good leadership potential. ጥያቄ መጀመሪያ ጀምሬያለሁ እንግዲህ ሌላ ነገር go ahead. Regional ያሊ alumni ነኝና would that help me get it? Definitely. Like 100% guarantee አይደለም of course regional ያሊ ግን alumni መሆንሽ ከዚህ በፊት ከያሊ ጋር ያለሽ ግንኙነትን ያሳያል and usually regional ያሊ ውስጥ involved የሆኑ ሰዎች do get the fellowship.
there are some people who didn't regional league መሆን ግን ግዴታ አይነት ነገር አይደለም it just shows that you have leadership qualities እና ከዚህ በፊት ከያሊ circle ውስጥ እንደነበርሽ ነው የሚያሳየው እኔም regional ያሊ alumni ነኝ that helped ግን some people ያልነበሩ just because you showed your quality right now የምትበት options አለ ማለት also like any ayos ነገር እኔም ያሊ regional alumni ነበርኩና ሲጥፍት ላይ ከሌላ exchange program ይሄኛው why this one ያኛው ላይ ተማርሽው ነገር እዚህ ጋር የሚያረክሱ ነገር ምንድነው እሱን like you have to answer that part must be answered some like the same project you just message like at least መታችሁ እዚህ ጋር ምን ሰርቻለሁ ከዛ በኋላ ደግሞ እዚህ ድረስ ሰርቻለሁ በያሊ በማንዴላ ደግሞ እዚህ ድረስ መድረስ ፈልጋለሁ የሚል አንደርስታንዲንግ ወይም በዛ ይሄንን ስላልቀም በዛኛው ይሄኛው ነገር ከቨር ስላስደረገልኝ ይሄኛው ፓርት ወይም completely different project ላይ ነበር አሁን ለምሳሌ የተለያየ ፕሮጀክት ላይ መሰለኝ ነበረው ስለዚህ ያኛው ፕሮጀክት ለዛኛው ፕሮጀክት ነው ይሄኛው ደግሞ ይሄኛው ፓርት more marks ለምፈልግ የሚለውን ነገር ክሊር ማድረግ I think part of your responsibility ምክንያቱም it's a valid question to take የምትችይው ሌላ እንደተመለሰ ጥያቄ good question I think ሁላችንም ብንመልሰው it said something about what's the advantage of the fellowship in terms of future career development Nika مالش መስሎኝ ነበር እሺ so yeah I think it's mostly about perspectiveአችንን መቀየር so usually ኢትዮጵያ ውስጥ ብቻ ስንኖር የኢትዮጵያን ሲስተም ነው የምንለምደው ምንም እንኳን exposed ብንሆን through social media and our projects and working in our organization which might be international it's a very different reality when you are exposed እዛ ሀገር ውስጥ ሆናችሁ ለ6 ሳምንት ከአፍሪካኖች ጋር ከአሜሪካኖች ጋር so one of the thing is perspectiveአችሁን ይቀይረዋል so future careerአችሁ ላይ big things ማሰብ ጀምራላችሁ ናሽናል የሆነ ፖሊሲ ሜኪንግ ላይ እንደዚህ on a bigger level ነገሮችን ማየት ትችላላችሁ የሚለው ነው ሌላ ቴክኒካል የሆኑ ነገሮችም ትማሩበታላችሁ ሊደርሺፕ ስኪሎቻችሁ ላይ እንዳልኳቸውን በሲቪክ ቢሆን ግራንት ራይቲንግ ላይ ፕሮጀክት ፕሮፖዛል ላይ እንደዚህ ቴክኒካል ነገሮችም ትማሩበታላችሁ ሌላው ኔትወርኪንግ ነው I think the biggest way one can learn is from other person አይደለ ቁጭ ብሎ ክላስ በመማር ብቻ ሳይሆን የሌላን ሰው ስቶሪ በመስማት how they make it in life how they made it in their career what their challenge were how they face their challenge so ከሌሎች ስቶሪዎች ስንሰማ እኛም ደግሞ ካሪየራችን ላይ ወደፊት ምን እንደሚያጋጥመን አንቲሲፔት ማድረግ እንችላለን so we have different tools ማለት ነው ready ያደርገናል for whatever is coming in our way so networking technical skills and also a different perspective ይሰጣችኋል ብዬ ነው የማስበው I'm sure you guys have something to add and recommendation letters ከምትሆኑበት ኦርጋናይዜሽኖች ብዙ ሬኮሜንዴሽን ታገኛላችሁ ለምሳሌ ያላችሁበት ዩኒቨርሲቲ ውስጥ የ6 ሳምንት የማንዴላ ዋሽንግተን ፌሎሺፕ ውስጥ የምታገኟቸው ሰዎች would recommend for other things if you want to go to grad school የምትሄዱበት የነበራችሁበት ቦታ ላይ ምን አይነት ሊደርሺፕ ስኪልስ እንዳገኛችሁ ምን ያህል ኔትወርኪንግ ኢቨንት ላይ እንዴት እንደምትሳተፉ and how did you show your leadership skills there the people there can recommend you እሱ ደግሞ the holds value ሁለተኛ ነገር ደግሞ ፒዲ ላይ ደግሞ የሰራችሁ ከሆነ ኢንተርንሺፕ ፕሮግራሞች የተለያዩ ለምሳሌ if you worked with USAID ወይም an NGO ሌላ NGOs ስራ ለማግኘት ራሱ would help you out ስለዚህ these kind of recommendation letters for ከነበራችሁበት ኢንስቲትዩሽን የምታገኟቸው ነገሮች career pathአችሁ ላይ ኢምፓክት ይኖራል ብዬ አስባለሁ ስለ ሪጂናል እና MWF ጥያቄዎች አሉ አንዳንድ 22 ዓመቴ ነው should I apply to MWF የሚል ጥያቄ ያቻለው መሰለኝ in that regard ሲያም እንዳለችው ነው because ከ25 እስከ 20 እስከ 35 ስለሆነ this leadership institute የሚቀበሉ you might have to fight a little bit harder ከሌሎቹ accepted ለመሆን ለምሳሌ ያ አንቺ leadership quality ግን በጣም ጥሩ የሚሆን አይነት ከሆነ if you showed impressive on a resume ያለሽ ከሆነ you still have a chance of getting accepted personally I would say
you should apply to it. Discourage ማድረግ አልፈልግም ግን in case you don't get accepted, I say apply to regional YALI first because here it shows that you have leadership skills እና ከዚህ በፊትም ከያሊ ጋር introduced እንደሆንሽ ያሳያል ስለዚህ I say regionalም ላይ apply አድርጊ ይላለው ግን discourage ላደርግሽ አልፈልግም ግን ከዚህ በጣም ብዙ ሰዎች apply ስለሚያደርጉ you need to show your leadership skills ከሌሎች ሰዎች እንዴት እንደተለየሽ እንደሆነ ማለት ነው ሌላ ጥያቄ you guys want to answer and they covered ምንድን ነበር ጥያቄው ካልሳሃት was like የትኛው መጀመሪያ ልሂድ አይነት ነገር where was it what's your recommendation you guys first to apply the RLC program then Mandela Washington Fellowship or directly applying to Mandela Washington Fellowship ሁለቱም completely different experience ነበር ለኔ at least regional leadership more ጠቅሞኛል in a sense of እኔ ነበረኝ ፕሮጀክት ላይ በጣም applicable በሆነ መልኩ ስለረዳኝ I don't know anyone Mandela Washington Fellowship ከሄደ በኋላ regional ተመልሶ ሄደ if you're interested in going both I would suggest regional ሄዳችሁ ከዛ Mandela ግን I don't know like I don't know እኔ ማላቀም ግን it's kind of like a step up because regionaloቹ ብዙ ጊዜ Kenya or somewhere near ነው የሚሆኑት in that case and also landor ነው አይደል for 4 weeks now it's less time now and then also more cohort አላቸው ስለዚህ የመልካም ቻታችሁ ከፍተኛ የሆነው ለሪጅናል ነው ስለዚህ I think regional is a good መለማመጃ ግን with that being said if your ultimate goal is to go to the Mandela Washington Fellowship directly apply ማድረግ ትችላላችሁ የግድ regional ሜዳ አለባችሁ አይደል ግን regional it's also like the same trackዎች አሏቸው in a regional context ነው የሚያስረዷችሁ ታይሙ ትንሽ short ነው ለኢትዮጵያ ኢስት አፍሪካ ኬንያ ስለሆነ ኬንያ ነው የምትሄዱት ግን like if you want to apply to the Mandela Washington Fellowship that's the fellowship you want to go again I can take the regional also like የምታስቡ ከሆነ go to the regional and then try out for the Mandela again it's a good regional it shows you Mandela Washington Fellowship ራሱ ምንድነው የሚፈልገው የሚለውን ነገር ትንሽ I think ግልጽ ያደርጋል ያስባለሁ or it helps you with your project ለማንዴላ Fellowship ራሱ ለአፕላይ ለምታደርጉት ፕሮጀክቶች እንዴት ሙቭ አደርጋለሁ የሚለውን ነገር ይረዳችኋል ብዬ አስባለሁ There's another question that says if medical students are eligible to apply when will be the right time to apply what your medical school so personally I think it depends on your school can you take that much time off school no ጥያቄ 6 weeks and not 6 weeks I don't know if you have the free time ወይም ከትምህርት የተነቃቃችሁ ያስፈቅዳችሁ የምትሄዱበት መንገድ ካላችሁ ለእናንተ I would suggest እኔ አሁን ለምሳሌ I was not a kind of medical student በጣም like in the extracurricular ላይ ሰራ ነበር because I was በጣም stress medical school በጣም stress ነበርና it's what matters is እናንተ ራሳችሁ መሳላችሁ እና ደግሞ ሁለተኛም ትምህርት ቤታችሁ ይፈቅድላችኋል ወይ ሰፖርት አላችሁ እዛ ላይ የሚለውን ነገር ሁለቱም ነገር ካገኛችሁ I guess whatever year could be fine ያው ኮስት ይኖረዋል in a sense እንዴት አቋርጣችሁ ሄዱ ከሆነ maybe you have to repeat some courses but then ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ ግን you can talk to የእናንተ medical school management or registrar or whatever on your options on how to manage if you're gone for 6 weeks you can apply and then you can see maybe that's an option as well thank you the perfect time to apply is I think graduates ታደርጉ again discourage ማንንም ማድረግ አልፈልግም because you don't know you might have a shot ግን በጣም ብዙ ሰዎች working ሆኑ that are doing projects that are you know ብዙ ነገሮችን እየሰሩ ያሉ ስለሆነ competitive ይሆናል ብዬ አስባለሁ and also another thing is taking time off your school so medical school or any other school በክረምትም ሆነ 6 weeks መውሰድ አንዳንድ ጊዜ it may take some time and also 6 ሳምንት ብቻ አይደለም ነሲሃምም ሚካም ከዚህ በኋላ you guys extended your visit so experience አችሁን you guys took advantage of it so እኔም ቢሆን PDE or some that kind of stuff እየሰራሁኝ ከነበረኝ experience ከ6 ሳምንት ብቻ ሳይሆን 10 ሳምንት ነበር እኔ ቆየሁ so ከዛም በላይ ደግሞ አንድ ወርም extend ማድረግ እችል ነበር my stay
So the point is that ስትሄዱ I would want you to take at least 3 ወር off so that experience-ን የUS experience-ን እዛ ከጨረሳችሁን በኋላ ምናልባት ቤተሰብን ጠይቃችሁ የUX experience-ን more soaken እንድታደርጉት ማለት ነው እንደዚህ አይነት time off የሚኖራችሁ when you are actually working now so that's the only thing holding you back ብዬ አስባለሁ I only have a week left can I still make it if you work really hard yeah yeah I tried within 2 days I think really okay yeah I did and yeah I don't like deadlines so I try to do it ቀደም ብዬ yes you can within a week በደንብ essay-ን በደንብ ጽፈ if you could show it to people የምሰጣቸው mentorship ፕሮግራሞች አሉንና essay-ን በደንብ የምጽፍና እንትን የምትል ከሆነ yes you can make it so ከዛሬ ጀምረህ you can actually make it ስለ UN employees eligible እንደሆኑና እንዳልሆኑም ታቆጥታለ ሚካ or ሲያ no I'm not sure it says you're not employed or immediate family member of US government yes the US embassy is must have telling you said then it's US government it's used employee monachim or like a family immediate family in kind of like an about okay. For further questions, I think you can send them an email and they can respond to you directly with any question. Yeah. Focus project. Yeah, go ahead. Yeah, go ahead, Mika. So focus project ምንድነው የሚለው ከመሄዳችሁ በፊት pre-fellowship you get to choose one subject that you want to work on one project ማለት ነው ኮሚኒቲያችሁ ላይ ሊሆን ይችላል ኦርጋናይዜሽናችሁ ላይ ያያችሁትን ቻሌንጅ ኦር ፕሮብለም ትመርጡና እሱ እንዴት ሶልቭ አደርጋለሁ የሚል ፕላን አውጥታችሁ ትሄዳላችሁ ለከዛ ስትደርሱ አሳይን ይደረግላችኋል ሜንተር ማለት ነው ወይም ደግሞ ፎከስ ፕሮጀክት ኮች ነው የሚባለው ከዛ ኮች ጋር አብራችሁ ሆናችሁ ያንን ፕሮጀክት እንዴት ኢምፕሊመንት ላድርገው እንዴት to the ground ላወርደው የሚለው ትሰሩበታላችሁ ማለት ነው yeah basically so it's very template አለው የራሱ መምላት ነገር ነው and again I have to say this I'm not sure if that's a focus project ለሁሉም ፌሎሺፕ እንደነበር 2022 ላይ እንደነበር እርግጠኛ ነኝ ከዛ በፊት ግን I'm not sure ስለዚህ አዲስ እንደነገር ሊሆን ይችላል ከዚህ በኋላ like ሊቀጥል ይችላል we're not sure ግን በእኛ ጊዜ focus project እንኳን ነገር ነበር yes now you can raise your hand if you want to use the mic yeah for that there's another question that says how did it affect your current job ስትሄዱ እዛ የሚላል like how did the company or institution you have been working for like accept እንዴት አደረጋችሁ I think ሁላችሁም የተለያየ ኤክስፒሪየንስ ስላለን ሁላችሁም የተለያየ ነገር okay ትጀምራለሽ ያ okay እሺ an institution they were very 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 understanding an teaching hospital ነው የምሰራው I'm not the only one ከዚህ በፊት የሚሄዱ ስታፎች ነበሩ ስለዚህ like I didn't struggle annual leave ስለነበረኝ ብዙ አልተቸገርኩም ግን there is option የመንግስት መስሪያ ቤት እየሰራችሁ እንደኔ አይነት መንግስት ቦታ እየሰራችሁ ከሆነ you can take leave without pay ማለት ከተወሰነ በላይ ከሆነ annual እንትን ከሌላችሁ leave ከሌላችሁ that's also another option I think by the way you can take up to 6 months የሚል ነገር ሰምቻለሁ I am not sure talk to your HR ምን ያህል leave መውሰድ እንደምትችሉ with pay and without pay depending on የራሳችሁ አመት ረፍት እና ምናምን ግን ኦርጋናይዜሽናችሁ they're supportive which is usually like surprisingly በጣም ብዙ ቦታ supportive ናቸው governmental institutions አንቺ ጋር ሚዲያ ምን አዲስ ነገር personally I get because of the fellowship I had to quit my job again it was like a push that I needed I was thinking about it again ለሶስት ወር ሊፍ የሚሰጥ የፕራይቬት ሴክተር ላይ ነበር የምሰራው ስለዚህ because of that I quit my job again I always was thinking about doing this full time የራሴን business like focus አድርጌ መስራት was always my passion ግን ይሄ opportunity ሲመጣ ከሶስት ወርም በላይ የምቆይበት ቻንስ ስለነበረ
I had to quit my job. Again, it was a blessing in disguise. It wasn't anything that ከዚህ በፊት ያላሰብኩበት ግዴታ ሆኖብኝ ነገር አይደለም. It was just something that አሁን ግን it gave me the confidence የራሴ ስራ ላይ ፎከስ አድርጌ እንድሰራ ማለት ነው. ሚካ I'm sorry, መብራት ሄዶ ጨለማ ነው. Anyway, so I have the same experience with Lydia. So ሁለት ቦታ ነበር የምሰራው. So I run a small NGO at the same time an association ላይ ሰራ ነበረ. The same story. I needed a push. I was not very happy with the work I was doing in the association. So when I got this opportunity and contract in renew ከማድረግ ይልቅ I stopped working there. And so yeah, ሁሉም ሰው እንደሰማሁት ከሆነ አብዛኛው ሰው has similar experiences because a fellowship ብዙ opportunities ስለሚያመጣ people tend to quit the jobs that they were not happy with. At the same time ደግሞ ብዙ organizations ላይ ደግሞ understanding ናቸው because they understand this is a very prestigious የሆነ fellowship even ለorganization ብዙ benefit ይዞ ይመጣል. ያ ሰው ሲመለስ ብዙ opportunity ይዞ ይመጣል ተብሎም ስለሚታሰብ ብዙ ጊዜ ከፈለጋችሁ ስራችሁን ይዛችሁ መቆየት እምቢ እንደማይባል ነው የሰማሁት. My experience was I stopped working and went to the fellowship, but I still do run the NGO that I have. So it depends on your organization and on your relationship with the organization. I'm going to give the chance to the first person to raise their hand in a minute. Katama? Yeah, Katama. Go ahead. ይሄን ነገር Okay, አመሰግናለሁ. አብርሃም እባላለሁ. የኔ ጥያቄ ምንድነው? currently academic ውስጥ ነው የምሰራው. ዩኒቨርሲቲ ኢንስትራክተር እና ሄድ ኦፍ ዲፓርትመንት ሆኜ ነው የምሰራውና ሲቪክ ኢንጌጅመንት ነው እኔ ትራክ ላይ የመረጥኩት. የመጀመሪያ ጥያቄ ምንድነው? ከዚህ በፊት ያገኛቸውን ግራንቶች ወይም ደግሞ የስኮላርሺፕ እንትኖች ሊስት አውት ማድረግ ይጠበቅብናል ወይ ነው። የሁለተኛው ጥያቄ ደግሞ ምንድነው የቮለንተሪ ላይ የካይንድ ኦፍ ኦንላይን ፕላትፎርም አለ አፍሪካደሚክስ የሚባል which is የግራንት ስኮላርሺፕ እንዴት አፍሪካን ተማሪዎች እንዴት አፕላይ ማድረግ አለባቸው፣ እንዴት ስኮላርሺፕ ፋይንድ ያደርጋሉ፣ ግራንቶች እንዴት ያገኛሉ የሚለውን ዲቴል የምናሳይበት ፕላትፎርም አለ ላይክ ሜንተር ቱ ሜንቲ አይነት ፕላትፎርም ነውና ያን ነገር እኔ ምንድነው ያሰብኩት እንደ ካስኬድ ዳውን አድርጌው ቱ ኢትዮጵያ ሌቭል ላይ ለኢትዮጵያን ተማሪዎች የስኮላርሺፕ እና የሜንተርሺፕ ፕሮግራም ክሬት ካይንድ ኦፍ ፕላትፎርም መፍጠር ነው የፈለኩት እኔ ካይንድ ኦፍ ስታርታፕ ማለኛ አሁንና am I on the right track ላይ ነኝ ወይ ያለሁት የሚለውን ነገር ለመጠየቅ ፈልጌ ነው። አመሰግናለሁ። Okay, it's a good question. ሲያም ሲቪክ ኢንጌጅመንት ላይ ስለነበረች maybe she could tell you about that. ግን የሁለተኛው ጥያቄ ላይ ስታርታፕን ጀምረዋል, which stage are you in? Because it seems like a very good idea. Na እሱን ከነገርከኝ maybe business track ላይ እንዴት fit እንደምታደርግ ልነግርህ እችላለሁ. But for the first question, ሲያም could answer. I think ምስክር civic. Oh, sorry. It's okay. I don't know about it. Is she? Yeah, I'm struggling with my internet. Can you repeat it, please? Yeah. Okay, so he has a project. So let me answer it now because you'll add. So background academic መሆኑ it's a plus because የምትሰራበት area ሆነ project ከacademic background ላይ ይገናኛል. So you having a professional background within the same like support ያደርጋል ብዬ አስባለሁ. I think your idea is great. What is the impact ለወጣቶች ያለው የሚለውን አንደርስታንድ እናደርጋለን. like grant ማግኘቱ how would it help? የሚሉትን ነገሮች more ያሳያል. And then you need, like I personally think you need a detail. like እኛ ጋር እናወርዳለን ስንል በምን online platform ነው? What do you need? Are you going to create a website? Why did you choose a website? internet ላይ ያላቸው is like ማለት እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን more ስትጽፈው it's an essay by the way ብዙ ጊዜ ፕሮጀክታችሁን የምትጽፉበት መንገድ
it's the way you write your essay. Like, what's the one community problem you want to solve? ወይም እንትን የምትሉበት ፓርት ላይ ነው የምታስገባው። ስለዚህ እንደዚህ ብላችሁ like ለወጣት youth empowerment or anyway like አንተ ፍሬም በምታደርገው መልኩ ፍሬም ስታረከው ድረስ I think it's a very good idea. You having a background ደግሞ also helps. And department head ምናምን ከነበር ከዚህ በፊት ወይም ያለህበት position currently that shows that you can lead something ማለት ነው። ስለዚህ you have a demonstrated የሆነ leadership skill ከዛም ፕሮጀክት አሪፍ ከሆነ ከዛም ኢምፓክቱን በደንብ ምን ሄልፕ ያደርጋል የሚለው ነገር ግልጽ እስካረከው ድረስ civic engagement clear ይሆናል። ግን is it civic የፈለከው ወይስ business ነው? like is it money ያስገኛል was it like social enterprise what is የሚለው ነገር ከለየኸው you can definitely choose a track. እኔም if you suggest like በዚህ መሰረት business oriented ካልሆነ I would choose civic for you. It's more specific. passionate ያውንከበት ነገር ደግሞ ማወቅ አለበት ብዬ አስባለሁ። like if it's business civic engagement ላይ still እየሰራ if it's something startup ላይ በደንብ መስራት የምትፈልግና how do you see your future going የሚለው ነገር ማተር ያደርጋል ብዬ አስባለሁ። when I was working ሁላችንም medical background አለን we were all working in private and governmental sectors ግን ሶስታችንም የተለያየ ትራክ አለን so something you're passionate about የተለያየ ትራኮች ውስጥ የሚያስገባ for me especially I see myself as being a businesswoman going forward ስለዚህ I chose that track. Again, if you see yourself do you want this startup to be more on an NGO level እና ይሄንን የምሰራቸውን ግራንቶች when ያደረክ እንትን ማለት ትፈልጋለህ ወይ? Do you want to keep it as an NGO or a profitable business የሚሉ ጥያቄዎችን ከመለስ then it would help you choose a track. And ብዙ ሰዎች get confused about which track to go to. ግን እኔ I think more about passion now and now what do you see yourself doing? ከዛ ከተመለስክም በኋላ what kind of business do you want to run? እና እነዚህ አይነት ጥያቄዎችን ከመለስክ I think you would fit more. አንዳንድ ጊዜ you can actually be in civic engagement and they give you public engagement track because I thought your essay on what you work on ምናምን they be like he's more fit የሚያደርገው public engagement ላይ ነው ብለው ሊቀይሩ ይችላሉ። ስለዚህ it's not just one track አንተ በፈለከው ብቻ እና እንደዚህ ሆነኛል ብለ የምታስበውን እነሱ they think that we could help you out in this track ብለው ሊቀይሩ ይችላሉ። so it's not just set in stone የሆነ ነገር አይደለም ማለት ነው። ግን something that አንተ እዛ ብትሄድ what would you enjoy? business ውስጥ ሆነ networking sessions ጋር ሆነ do you want to work as a business person profitably ሆነ margin የምትፈልገው ወይስ do you want to work in the NGO sector ከነ NGO ካሉ ሰዎች ጋር collaborate አድርገህ ይሄንን ቢዝነስን ማሳደግ ትፈልጋለህ? that is your choice እና እሱን ማተር ያደርጋል ብዬ አስባለሁ። I think እዚህ ጋር ያለው ጥያቄ ይመስለኛል። I think it's also about immediately ምን እንፈልጋለን። ለምሳሌ እኔ intentionally ሲሄድ civic engagement የሆንኩበት ምክንያት is because my NGO capacity build ማድረግ ስለምፈልግ ነበረ። ኔትወርኪንግ በዛ ኤሪያ ላይ ማስፋት ስለምፈልግ ነው። I still have public management interest አለኝ in the long term ማለት ነው። ግን right now for me that my priority is the civic work that I'm doing. So also like immediate goal ምንድነው ከዚህ fellowship in the next maybe 1 year 2 year ምን ባገኝ በየትኛው ትራክ ቤት more immediate goal እንዴት አሳካለው የሚለው ይመስለኛል። so in terms of priority ብናየው I think that makes sense. non-profit ነው ብሎ ጽፎልናል እዚህ ላይ። ስለዚህ እኔ personally I would go at least civic engagement ውስጥ ያስባለሁ because business is more profitable የሆነ ነገርን ለማግኘትና እሱንን ለማግኘት የሚጠቅሙ ነገሮች ነው የሚያስተምሩ። and also another thing civic engagement እና public engagement ላይ ነው እስካሁን የሰራሁት ግን business ላይ ነው መሳተፍ የምፈልገው የሚለው if you're passionate about business you እና prove ማድረግ የምትችል ከሆነ leadershipን በቢዝነስ እንዴት ነው እስካሁን ድረስ የነበረው የሚለውን የምታሳይ ከሆነ you can go to the business track። ግን በcivic engagement ወይ በpublic engagement ነው ብዙ እስካሁን ድረስ ሰርቲፊኬቶችም leadership ስኪሎችም በዛ ላይ ያተኮሩ ናቸው ከሆነ ቢዝነስ ላይ እስካሁን ምን ሰርታለ የሚለውን ነገር ማሳየት አለብን።
That's because competitive ስለሆነ you need to show your leadership skills in that sector ማለት ነው ስለዚህ business track ላይ እስካሁን ድረስ ምን አይነት track record አለ የሚለውን ምታሳይ ከሆነ I think you can actually join the business track and multi-colleague understand is that business track is one of the most competitive. The second competitive that I think is civic. And there's always like public life science after. So let's see, like generally, I know statistics and like business numbers to do. It's but competitive than public like I know what I'm after. Mikago. Okay. Next, Barakat, you can go ahead. Ask your question, please. Thank you. It's helpful. Thank you, Vita. Yani tiyaki, I am on early stage of the application. And now in section like there is a section education background and fill out me direct na. As a section like lemsali like undergraduate certificate it's clear to grade long and there are online courses through Coursera ምናምን የወሰድኳቸው ማለት ነውና እነሱን ሳስገባ it asks me about the country and city na like ዩኒቨርሲቲዎቹ ሎኬት የሚያደርጉበት ነው country እና city ማስገባው or ደግሞ እኔ ከየት ሆኜ የወሰድኳቸው ነው የመጀመሪያው ጥያቄ then the second question is how education section like once የተማርኩበትን ኮርስ ምናምን ዩኒቨርሲቲውን ምናምን ከጻፍኩኝ በኋላ ከታች ላይ explanation within 100 words ምናምን የሚል section አለና እዛ ውስጥ ስለ ኤዱኬሽኑ ነው ማወራው ምጽፋው or ደግሞ ወይስ እንትን ነው ምንድነው ስሙ something I got from the education now I don't know these things seems silly ግን የሆነ confuse ላደረጉኝ ነው thank you በጣም my personal experience እኔ አላስገባሁም የኮርሴራ እንደዚህ አይነት እንትኖችን ሰርቲፊኬቶችን አላስገባሁም ፎርማል የሆኑትን ብቻ ነው ያስገባሁት ስለዚህ I'm not sure እንዴት አድርገን ነው ለምንችን አገር በግድ ካለሽ I'm not sure some part ላይ maybe እኔ አስገብቼ ነበርና online format ሆኖ as a description ላይ you can write it down የሚል understand if you write agarun maybe university no ብዙ ጊዜ like it's either by university or something Coursera ላይ ቢሆን I think you can write that down cuz maybe you can explain that Coursera ላይ ሆነ that's part of your description ግን specifically like ምንድነው እዛ ላይ ያ part of course ምንድነው cover ያደረገው ምንድነው ከዛ አንቺ gain ያደረግሽበት ማለት ነው ስለዚህ you know this course now covered this area ይሄንን gain አድርጋለሁ kind of part ማለት ነው ለምጨምሩላታል so basically you can write university yet located in that area again they will also understand so description section like can just say this is an online course provided by this university it took me this weeks or this months to finish this main topics covered by this course where blush jot down ማድረግ ትችላለሽ usually እንደዛ ነው ማድረገው main ምንድነው የሚባለው skills gained from this school was this ብዬ jot down አደርጋለሁ also እንደ ነገር ስትጽፉ as much as possible concise አድርጉትና clear አድርጉት በጣም ብዙ applications ስለሚያነቡ እንትን ይላልና sentence እና paragraph ከምታደርጉት jot down ያደርጋችሁ ለምሳሌ አሁን education እንትን ላይ እኔ ስጽፍ 4 rotation ላይ ሰርቻለሁ ወይም ደግሞ 4 ክሊኒካል ዲፓርትመንቶች ላይ ሰርቻለሁ የኔ ስራ የነበረው ለምሳሌ ፔሸንት ክለርክ ማድረግ ኮንሰልት አድርጌ ትሪትመንት መስጠት እንደዚህ አድርጌ ጽፋለሁ እንደ ሴንቴንስ ሳይሆን I'll just try to jot down እንደ ኖት ነገር ማለት ነው so I advise that ለሁሉም ላይ ሰራ ይችላል ለሁሉም ትራክ then that will be a good way to go so online course ደግሞ they will understand so የዩኒቨርሲቲ ሎኬት የተደረገበት ቦታ መጻፍ ትችላለሽ okay. Wait. No, okay, we can go ahead. ዲታምሻችሁ አሪፍ ሴሽን ነበር ብዙ ነገር ነግራችሁናል እናመሰግናለን የኔ ጥያቄ
ሪጂናሉ ላይ ያሉትን ነገሮች አይ ማንዴላ ዋሽንግተን ላይ አፕላይ ያደረገው ሪጂናሉ ላይ አፕላይ ማድረግ እንደማይችል አይቻልም። ከማንዴላ ወደ ሪጂናሉ አፕላይ ማድረግ አይቻልም። ከሪጂናሉ ነው ወደ ማንዴላ የሚቻለውና በዚህ አካሄድ ስንሄድ መጀመሪያ ሪጂናሉን ከዛ ወደ ማንዴላ ነው መሄድ ያለብን። ግን የሚሄዱበት የስታንዳርዳቸው ሊለያይ ይችላል እንጂ ኮንሰፕቱ የትሬኒንግ ኮንሰፕቱም ተመሳሳይ ይመስለኛል። ትራኮቹም ተመሳሳይ ናቸው ሂደቶቹም እና የማንዴላው የበለጠ ከፍታው የበለጠ ይሄ ሃየር ፖይንት የምንለው ላይ ሊሆን ይችላል እንጂ ፐርስፔክቲቫቸው የምናይባቸው አንግሎች ተመሳሳይ ናቸውና ሁለቱም ላይ አፕላይ ማድረግ ጊዜ ዌስት ማድረግ አይሆንም ወይ ማለት አንደኛው ላይ ኢፌክቲቭ የሚባለው ማንዴላ ነው እነሱም በሃይራርኪ ሲያስቀምጡትና ማንዴላው ላይ ብቻ አፕላይ አድርጎ ሌሎች ፌሎሺፖቹን ትሬኒንጎቹን ላይ አፕላይ ማድረግ ይችላል ወይስ ሁለቱም ላይ ያገኛቸው ስፔሲፊካሊ ሁለታቸው ላይ ምስክር ጥያቄያቸውን ትችላለች ግን ሁለቱም ላይ ያገኘነው ትልልቅ ነገር አለ ብላችሁ ታምናላችሁ ወይ? እሱን ለመጠየቅ think yeah it's a different experience ሁለቱም ላይ leadership ነገር ተማራለህ actually የሲቪክ ኢንጌጅመንት ፐብሊክ ማኔጅመንትም ሆነ ቢዝነስ አንድ አይነት የሚያደርጋቸው ነገር አለ and I think እሱን ነው ያሊ ላይ የምትማረው where leadership skillህን እንዴት እንደምታሻሽል ማለት ነው and also regional ስለሆነ regional የሆኑ ሰዎችን ታገኛለህ which means ከኢስት አፍሪካ ከሆነ የኢስት አፍሪካ ሰዎችን ታገኛለህ and your experience in the East African የሆነ ቦታ ነው ስለዚህ it is great that way ግን የአሜሪካው experience is very different የአሜሪካ experience very different ስለሆነ ያሊውን የሪጂናሉን አትሰድ አለለህም እኔ personally because it is a different experience and also regional ውስጥ መሳተፍህ MWF-ን እንድትቀበል another kick ነው which means like የሆነ ልክ እንደ stage በለው በይሄኛው regional ውስጥ accepted ይሆን ከሆነ you have higher chance of getting into the MWF one so በዛ መንገድ ይጠቅማል ብዬ አስባለሁ ሁለተኛ experience is much different of course MWF is a የአሜሪካ experience is different because የአፍሪካ ውስጥ ያሉ የተለያዩ ሀገሮችን ጋር ነው የምትገናኘው and የleadership course የተለያየ ነው the fact that you get to go to the US and cultural exchange እሱንም undermine ማድረግ የለብንም so of course the ያኛው experience ይበልጣል ነገር ግን የሪጂናል ውስጥ ደግሞ ከገባ the fact that you get to go to another region እና ካሉት regional leaders ጋር ምንድነው አንድ ላይ መስራት would help you have that edge to go to the MWF person yeah so from my experience what I saw is regional it's very focused on Africa it's very East Africa oriented ምንድነው ካልቸራችን ምን ይመስላል how can we work together yeah, like even public management civic ላይ ነበር regional ላይ ያለው even public management was like seeing African leaders የአፍሪካ history እንዴት እንደነበረ we had parts of like this is Africa ስለራሳችን country የምናወራበት ስለሌላ country የምንማርበት approach በጣም different ነው የአሜሪካው የማንዴላ ዋሽንግተን fellowship is more about what the US system is like what do they do in this experience ለመውሰድ የሚለው ነገር ነው cultural exchange የዩኤስ was stronger than የሪጂናሉ እኛ ሪፕሬዘንት እናደርጋለን ራሳችን ያው እንቀራረባለን እንጂ እንደ ዩኤስ የወሰዱ ኔትወርኪንግ ብለው እንትናና ያስታውቁም እንትናጋ ያስታውቁም እንደዚህ አይነት ነገሮች የሉትም የሪጂናሉ more ከራስ ጋር የምትሰራው ለኔ በተለይ there are moments where ከሌላ different personality ጋር እንዴት መስራት እንዳለብህ ነበር ያሳዩን how do we communicate between different personalities like I'm so introvert or ሌላኛው extrovert ሲሆን like እኔ ሲቪክ ላይ ስለነበርኩ like project management የሚመስል ነገር አለው problem identify እንዴት እናደርጋለን እንደዚህ አይነት ነገሮች more in detail like in depth የገባንበት regional ላይ and the Mandela Washington fellowship ላይ what I saw is more like a US system ምን ይመስላል in African context በምን መልኩ ላይ እናደርገው እንችላለን በዛ ተጨማሪ ደግሞ like a US cultural aspect ምን ይመስላል የሚል ነገር ነው more understanding what their system is እና ከነሱ ምን ማድረግ እንችላለን ምን አንድ ላይ መስራት እንችላለን US ይሄኛው ግን you're talking even by other Africans እና completely የተለያየ እንትን ያለ ትራኩ ግን is the same track was the same
how the leadership implement የምታደርግበት is the same. I would say if you don't have the competitiveness of like Mandela Washington or what chance ከሌላችሁ go to the regional. እዛ የምትማሩት ነው ከታይታችሁ like you have to implement whatever you did እዛ ላይ ተማራችሁትን ነገር it will give you a definite leg up. ከዚህ በጣም ብዙ input ይሰጣችኋል regional ላይ ላስተሳሰብ. So it's not a waste of time. ግን እንዳልኩ like I don't know regional ከማንዴላ በኋላ regional የመጣ ሰው ስለማለቅ possibility ያለም አይመስለኝም ግን if you want to go I would say ለሁለቱም apply. Whoever accepts you. That's also a thing. Thank you. There is one question Yalef now. Jonathan is asking about he has been most of his career he said he's been in civic engagement and public management but he wants to go into the business track. He's asking how to align the things. And the example ለመስጠት ያህል there was a fellow from Ghana who still runs an NGO in business track ላይ ነበረ because he feels like he has done he has skills in the NGO business side ላይ ደግሞ አሁን he wants to go into that direction. So as long as you have a convincing idea and you can sell your idea በደንብ አንተ passionate ሆነ ገብቶ ለነሱ ማሳመን እስከቻልክ ድረስ I think they're very flexible to you wanting to change your direction to my understanding ማለት ነው. So it's all about how you frame it and also you can somehow like ማያያዝ ትችላለህ civic engagement and public management እንዴት ወደ ቢዝነስ ሊመራ እንደቻለ እነዚህ አክቲቪቲዎች ለምን ወደ ቢዝነስ እንደመሩ ማያያዝ ትችላለህ ብዬ አስባለሁ. If you guys can add some things on this. ሲያም እንዳለች ነው ቢዝነስ ትራክ the most competitive የሆነው ትራክ ነው ስለዚህ እስካሁን ድረስ ያሳየኸው public engagement ወይም civic engagement ላይ ከሆነ የሰራኸው you need to show a convincing enough reason እንዴት ቢዝነስ ውስጥ መግባት እንደምትችል ማለት ነው passionate መሆነ አንድ ጥሩ ነገር ነው ግን ከዛ በላይ ደግሞ how you're doing a business ምን ያህል እንደገፋህበት አይዲያው ምን ያህል ኢምፓክት እንዳለው ከቢዝነስ ትራኩ ምን ያህል እንደምትጠቀም ከሌሎቹ ትራኮች የተለየ ማለት ነው because እዛ ውስጥ የመግባት more competitive ስለሆነ you need to show your passion እና እስካሁን ያለህን ትራክ ሬከርድ ማሳየት አለብህ ብዬ ስላሰብኩኝ ነው. I think a job. Go ahead. We'll share a recording. ስለ professional development ትንሽ በይ ብላኛለች ሊዲያ. So ስለ professional development ማለት የምችለው ከፌሎሺፕ የሚለይበት ምክንያት ፌሎሺፕ ሲያም እንደነገራቻችሁ ከዚህ በፊት በጣም tight schedule ያለው ነው which means ከሰኞ እስከ ዓርብ you would have classes ከዛ ማታ ደግሞ networking events personally ያለኝን experience share እናድርግና በቢዝነስ ትራክ ማታ networking events booked ተደርገዋል መሃል ላይ ምሳ ሰዓት like after like an hour break ተመለሳላችሁ እስካሁን ድረስ ያወራቻችሁ COPዎቹ የፕሮጀክት ማኔጅመንቶቹ ሜንቶራችሁ መተዋወቅ that kind of stuff ራሱ ከሰኞ እስከ እሁድ ድረስ you guys are busy for the next 6 weeks recreational የምትሏቸው ነገሮች ራሱ going to site visits እነሱ ራሱ just because you're going to enjoy it because site visits networking ትምህርቶቹንም እነሱን በሙሉ enjoy አድርጌ ስላለፍኩኝ it's not እንደምታስቡት በጣም tiring ቢሆንም enjoy ያደረጋችሁት የምታልፉት ነገር ነው ግን still everything is booked ሁሉ ነገር ሰዓታችሁ የራሳችሁ አይደለም ማለት ነው. So even shopping ሄዳችሁ እኛ we have to cook for ourselves እና shop ራሱ የምታደርጉበት ምግባችሁን ራሱ that's also scheduled in the schedule ስለዚህ ከሰኞ እስከ እሁድ ከእሁድ እስከ እሁድ you have something to do but PDE ላይ ስትመጡ you are usually the እኔ ዲሲ ነበር የሄድኩት በዲሲ ውስጥ አፓርትመንት ይሰጣችኋል እዛ ዲሲ ውስጥ ስትገቡ you are like አሁን graduate አርጋችሁ እንደ ስራ ሰራተኛ ሆናችሁ ማለት ነው
የምትገቡበት ሰዓት አለ የስራችሁ ዙም ሚቲንጎች ይኖራሉ ኢንፐርሰን ሚቲንጎች ይኖራሉ ሳይት ቪዚቶች ይኖራሉ ግን እንደዛኛው በጣም ስኬጁልድ ነገር አይደለም ስኬጁልድ በጣም ስለሆነ ያኛው ኢቭን ከየትኛው እንደ ተነስታችሁ ስንት ሰዓት ትምህርት ቤት እንደምትገቡ ወይ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ እንደምትገቡ ወይም ይሄን ትራንስፖርቴሽን የሚያመቻች ሰው ምናምን everybody has those right ግን ይሄኛው ላይ ሜትሮ ሲስተሙን ፊገር አውት የምታደርጉት ወይም ባስ እንዴት አርጋችሁ እንደምትጠቀሙ ወደ ስራ ለመግባት this kind of things autonomy ያላችሁ ናቸው ስለዚህ በራሳችሁ you become a working person ማለት ነው ስለዚህ ለኔ professional development experience በጣም አሪፍ ነበረ First of all, you get to go to another place ከነበራችሁበት ቦታ which is East Coast ወደ West Coast when Benny in my case West Coast ወደ East Coast ነበር የሄድኩት so you get to experience that and personally DC and experience እንደምታደርጉ even like ትንንሽ ነገሮች ይሄ እንደነገርኳችሁ ሜትሮ ሲስተሙን ፊገር አውት ማድረግ የት ሾፕ ማድረግ እንደምትፈልጉ and ምግባችሁን እንዴት እንደምትበሉ ብቻችሁን መኖር that kind of stuff living with a roommate that kind of stuff ራሱ is part of the experience which is amazing ስለዚህ ከሱ በላይ ደግሞ getting ብዙ ጊዜ አታች የምታደርጉበት professional development is in a very prestigious ቦታዎች ናቸው እኔ NGO ላይ ነበር apply ያደረኩ የነበርኩት ግን ሌሎች ቢዝነስ ትራኮች ውስጥ ያሉት ለምሳሌ ስፖቲፋይ ጋር አታች ያደረጓሉ ከሴኔተሮች ጋር አብረው እየሰሩ የነበሩ አሉ እንደዚህ ማይክሮሶፍት ስፖቲፋይ ምናምን በተለይ ሶፍትዌር ዴቨሎፕመንት ላይ የምትሰሩ ወይም ሶፍትዌር ዴቨሎፐር የሆናችሁ ሰዎች ላይ ልክ እንደዚህ አይነት ትልልቅ ካምፓኒዎች ጋር አታች አድርጋችሁ you get to work and you get to see every day ምን አይነት ስራ እንደሆነ so ይሄ ደግሞ would definitely help you out going forward in your careers ማለት ነው the fact that you get to intern with Spotify or Microsoft or another NGO ወይም ከሴኔተሮች ጋር public engagement ወይም public management ወይም civic engagement ላይ ከሴኔተር እንትና ጋር ሰርቻለሁ ማለት is a very big thing on your CV ስለዚህ career wise ራሱ በጣም የሚጠቅማችሁ ነገር ነው so professional development apply እንድታደርጉ and also apply የሚያደርጉት አሁን ነው like አንዳንድ ሰው there is this misconception PD apply የሚደረገው ወይ የሚመረጠው ከፌሎሺፕ በኋላ ነው የሚለው you actually apply አሁን ካልተቀየረ ሲስተሙ so I applied I really wanted it ግን I didn't get it so አሁን የምትፈልጉ ከሆነ make sure በደንብ ሲያችሁ መጻፋችሁና አሁን ከአፕሊኬሽኑ ጋር ነው apply የምታደርጉት በኋላ አይደለም yeah Fozia you can go ahead I think ታሪክ ይሰራል Hi everyone. በጣም የሰጣችሁት information በጣም ጠቃሚ ነበር። እኔ personally ብዙ ነገር መልሶልኛል። ግን አሁን የመጀመሪያ ጥያቄ የሚሆነው እኔ እስከዛሬ ማለት like more focus እያደረኩ ያለሁት on social media ስራ ላይ ነገር ነው ማለት like መሬት ላይ የወረደ ማለት like ብዙም የለም ግን አድርጌ ላስረዳችሁ it's like more over idea ያለው social media ላይ ነገር ነው so maybe ማለት መሬት ላይ ያልወረደ ነገር ካለ maybe ያ ነገር just like የሚጎዳኝ አይነት ነገር ከሆነ ፌሎሺፕ ለማግኘት እሱን አንድ ሁለተኛ ኢሴ ፓርት ላይ ማለት ነው የዳይቨርሲቲ ኢኩዊቲ and inclusion part በጣም tricky ነው they want us I mean to understand about the diversity equity and inclusion or manage like impact effect million understand my like just their understanding ነው ነገር ምንድነው የሚለው ለማወቅ ነው ሶስተኛ ነገር hopefully like ይሄን ፓርት ካለፈን ኢንተርቪው ሴሽን ኢንተርቪው ቲፕ ላይ ማለት ኢንተርቪው ቲፕ የሚኖረን አይነት ሴሽን ይኖራል ወይ ኦ ማይ ጋድ አምኖር እና እሱን just የምትመልሱልኝ thank you I think I can answer ከሁለተኛው ጥያቄ ልጀምር diversity and inclusion so they want someone tolerant የሆነ because እዛ ጋር ከ50 ምናምን አፍሪካ ሀገር የሚመጣ ሰው ነው American way of living ነው completely different on environment ነው የምትሄዱት እና disagreement disrespectful የሆነ communication እንዲኖር አይፈልግም so they want to make sure የሚያመጡት ሰው
fit እንደሚያደርግ እዛ environment ላይ people from different religion, from ethnic group, from sexual orientation, from different culture ይመጣሉ. There has been problems at times from what I heard expel የተደረጉ ሰዎች አሉ. So they want to make sure እንደዚህ ኢንቨስት አድርገውባችሁ ትኬታችሁ ተከፍሎ ቪዛ it's a long process አንድ አመት ሙሉ ተመርጣችሁ መጣችሁ they don't want to lose. So tolerant ናችሁ ወይ አዲስ ቦታ ላይ ፊት ታደርጋላችሁ ለመማር ዝግጁ ናችሁ ወይ ሚለውን ለማወቅ ነው የሚፈልጉት basically ማለት ነው. And regarding the interview, you can reach out to me if you guys get to the interview session. LinkedIn or Instagram, like you can reach out to me and I can tell you tips. And I forgot the first question, Ikarta. Yeah. Pose የመጀመሪያውን ጥያቄ ደግሚልኝ Okay, I remember. So she said she works in social media now. መሬት ላይ የወረደ ነገር የለም. So actually social media ራሱ መሬት ላይ የወረደ ነገር. Social media is actually a big advocacy work. ትልቅ ነገር ነው. So don't think of it like that. Like ቅድም ስንለው የነበረው achievementታችሁ እንደ ትንሽ ነገር አትዩት ስንለው የነበረው ነገር ይሄ ነው. ሶሻል ሚዲያ ላይ መስራት it's not easy to be honest ሲጀምር and also በጣም ብዙ ሰው ነው ሪች የምታደርጉት. So you're doing an amazing thing social media ላይ strong ሆኖ መስራት. It's all about how you frame it. My friend from Djibouti was also working on social media. She talks about peace, democracy, ሌሎችን ኤንጂኦዎች ፎቶዎች ፖስት ታደርጋለች ለእነሱ ስቶሪ ታወራለች. She didn't even have like a major following to be honest. ከአንድ ሺህ በታች ፎሎወር የነበራት. She goes around taking pictures ምናምን. So ትልቅ ነገር ላይ መስል ይችላል ግን it was actually making impact and she was very good about telling her story. She was very passionate about what she was doing and she knows where she wants to go. So as long as in message clearly communicate ማድረግ እስከቻልሽ ድረስ now what's your goal with the social media work? ምንድነው የት እንዲደርስ ነው የምትፈልጊው? clear የሆነ aspiration አለሽ ወይ? and fellowship ጋር መጥተሽ ደግሞ ምን benefit ታደርጊያለሽ ሚለውን ማሳየት እስከቻልሽ ድረስ ማትመረጭበት ምንም ምክንያት የለም. and please don't say it's a small thing እና መሬት ወረደ ነገር አይደለም. That's not true. Even like when you write about your essay, your research ራሱ ስንት እንደሆኑ measure ማድረግ ትችላለሽ. How many people you can reach እና some of the projects that people ይዘው ሲመጡት it helps 10 people. like ብዙ ሰው አይደለም ግን whatever on social media ላይ post የሚደረጉ ነገሮች could reach hundreds አይደለ? ስለዚህ ኢምፓክትሽ ሰፋ ያለ ነው ማለት ነው. ስለዚህ ምሳሌበትን ዊሽን ያለሽ ስትሮንገር በሆነ ቁጥር whatever project ብትሰሪ successful የመሆን chances ወይም ብዙ ሰዎችን reach የማድረግ chances ከፍተኛ ስለሆነ social media it's like almost a necessity አይደለ? ስለዚህ and it's the reality we live in. ሁላችንም even እዚህ የመጣ ነው በሶሻል ሚዲያ ነው. ስለዚህ it's powerful. እንትን ማለታችን like ምንም እንትን የለውም ማለታችን ግን what are you using the social media for is I actually have 1.5k followers on my page. I mean, I have projects but I'm like 500 followers ያለው and it did well. ተብሎ የሚታሰብ ስለዚህ you have a big following እንደዛ ብለሽ ካሰብሽው ማለት ነው. What matters is what are you using it for? like ምንድነው ማድረግ የምትፈልጊው using your social media platform ምን አይነት ኢምፓክት ነው ክሬት ማድረግ የምትፈልጊው? ከዛ ደግሞ you have to be consistent አይደለ? I'm 100% sure they're going to check the social media. ስለዚህ ፖስት ታደርግ የነበረውን ነገር እሺ ዴዲኬት ቢለውን ነገር ቼክ ያደርጋሉ አይካለም። ግን አንቺ ደግሞ ይሄኛው ፓርት ቢኖረኝ ይሄኛው ፓርት ከእናንተ ብማር I would get it to this level የምትይው ነገር ይዘሽ ከሄድሽ ፊት የምትጨምሪ ነገር ካለ Yep, it is open. በጣም ብዙ ሰዎች not accepted ሆነው 3-4 ሞክረው የሄዱ ሰዎች አሉ. So if you're doing ዛሬ በዚህኛው accepted ካልሆንሽ what you could do next የምታሻሽው ነገር ኤስሲዎችሽን because አሁን ያለውን ነገር አሻሽለሽ ኤስሲዎችሽን አሻሽለሽ አዲስ ነገር ጨምረሽበት ሬኮሜንዴሽኖችሽን አሻሽለሽ just go up ከሪጂናል መጀመሪያ አፕላይ አድርገሽ እዛ ወይ ትሬን አድርገሽ ምናምን 2-3 ሞክረው ከዛ accepted የሆኑ ሰዎች ስላሉ don't give up. If this doesn't work out next year ራስሽን አሻሽለሽ መቅረብ ትችያለሽ. Tips about PDE
Okay. Again, personal experience. PD professional experience ካገኛችሁ ምን እንዴት ይጠቅማችኋል የሚለው ነገር በደንብ ማለስ አለባችሁ ያስባለሁ አንድ አይነት ነው the selection process which means አሁን የምትጽፉት essay ለPDም አንድ ላይ how it would help you ትጠየቃላችሁ ማለት ነው ስለዚህ እሱንም አንድ ላይ ኮንሲደር አድርጋችሁ ነው የምትጽፉት essay so የPDም competitive የሆነ ነው ስለዚህ ከ700 ሰዎች 100 people no accepted የሆኑት so 7-to-1 ratio ማለት ነው so still very competitive የሆነ ነገር ነው ከኢትዮጵያ 3 ሰዎች ናቸው PD ላይ የነበሩት አንድ in public and in civic I think and in public management ከቢዝነስ እኔ ብቻ ነበርኩ so the point is like your PDU ላይ you need to show how you are different and ለምሳሌ ቢዝነስ ላይ አታች ብታደርጉ ምን አይነት ኤክስፒሪየንስን ሶክ አፕ ታደርጋላችሁ የሚለው ነገር መመለስ አለባችሁ ማለት ነው like if you are working on when civic ላይ ለምሳሌ if you're working on an NGO like እንደሚካ ወይም የራሳችሁን NGO run የምታደርጉ ከሆነ if you have an idea to actually run an NGO how would attaching to that NGO would help you personally እና እንዴት ነው አፕላይ ታደርጉ ከዛ በላይ ደግሞ ያለውን ኤክስፒሪየንስ እንዴት አርጋችሁ ነው እዚህ ከተመለሳችሁ በኋላ የምትቀይሩት ወደ ራሳችሁ አፕላይ እንዴት ነው የምታደርጉት የሚለው ነገር በደንብ ከመለሳችሁ it depends on your essay I think የPDU depends on your essay እና track recordአችሁ እስካሁን ድረስ ያለው track recordአችሁ impressive ከሆነ I guess you have a shot at the PDE interview ላይ ጥያቄ ነበረ and also interview ላይ ጥያቄ ስለነበረ እንደዚህ አይነት ነገሮችም ኢንተርቪው ላይ PD ብትሄዱ ምን አይነት ጌን ታገኛላችሁ የሚለው ነገር ትጠየቃላችሁ ስለዚህ also if you're confident enough እና እዚህ ስትመጡ የምትሰሩትን road mapአችሁ በጣም አሪፍ ከሆነ then you have a shot yes well these are my tips I also want to mention በኮታ ነው የሚሰራው ስለዚህ population size ይታሰብና የሀገሮቹ ከኢትዮጵያ ይሄን ያህል ከእንትን ይሄን ያህል የሚል ኮታ አላቸው ስለዚህ I'm guessing PDም some sort of ኮታ መኖር አለበት እና እንደምታስቡት አይደለም not a lot of people apply for the PDE ከስም አንድ extra time እና ብዙ ጊዜ work ላይም ወይ personal life ላይ እንደዛ ያህል time መውሰድ ማይችሉ ሰዎች አሉ ማለት መውሰድ ማይችሉ ሰዎች ስላሉ apply አድርጉ በዛ ላይ ደግሞ apply አድርጎ like 700 select ላይ ይደረግ ይችላሉ ስለዚህ I think even Ethiopia is like under እንትን ከሚያደርጉ apply ከሚያደርጉ ሰው አገሮች መካከል ነን ያስባሉ ስለዚህ if you're interested and if you have the time if you can go apply like it's 2 more essays and then there's a panel good like I didn't apply for that reason let more essays to be good on an Lydian experience so like oh that would have been nice to be ማስባቸው ነገሮች ስለነበሩ if you're applying might as well apply yeah exam አለ ወይ የሚል ጥያቄ አለ no exam የለም so training ይኖራል መጨረሻ ላይ when you finish the 6 weeks training successfully እንደጨረሳችሁ በዲፓርትመንት ኦፍ ስቴት የተፈረመ እንትን ይኖራችኋል probably ሊንክድናችን ላይ ፖስት አድርገናል so you could go check it out የምናገኘው ሰርቲፊኬት ይኖራችኋል ማለት ነው PD ደግሞ የራሱ የሆነ የሚሰጣችሁ ሰርቲፊኬት አይኖርም ነገር ግን recommendation letter ወይም referenceአችሁን ሱፐርቫይዘራችሁን ማድረግ ትችላላችሁ ስለዚህ የተለያዩ ነገሮች ላይ apply ስታደርጉ ከዚህ በኋላ referenceአችሁ ይሆንና recommendation letterአችሁ ይጠቅማል personally other than that የምትጠየቁት exam or whatever የለም we're left with 6 minutes so any burning questions ካሉ ያልመለስናቸው let us know አለበለዚያ እንጠብቃለን ቻት ላይ ያልመለስናቸው ወይ ያዘልናቸው ካለ ከስር እንደገና ጻፉልን this recording አችንን ሚካ ሼር ታደርግልናለች and ከዚህ በፊትም ያልመለስናችሁ personally የተለያዩ ትራኮች ላይ ስለሆነ
ዲፐር የሆነ አንደርስታንዲንግ የምትፈልጉ ከሆነ you could also email us. ኢሜላችንን እዚህ ጋር ማስቀመጥ እንችላለን። Can we apply for MWF and PD at different times? Nope, አንድ አይነት ላይ ነው የሚሰጠው። ስለዚህ MWF አፕላይ ካደረጋችሁ የፒዲዩንም አንድ ላይ አድርጋችሁ ነው አፕላይ የምታደርጉት እንጂ ፒዲኢ ብቻውን አትሄዱ ማለት ነው። አንዳንድ ጊዜ MWF ላይ የነበሩ አሉሚናዮች ቻንስ ይሰጣቸዋል to go to PD again ማለት ነው። ስለዚህ ፌሎሺፕ ላይ አሉሚናይ የሆኑ ሰዎች ተመልሰው ከመጡ በኋላ ለፒዲ ብቻ አፕላይ አድርገው ይሄዳሉ። ግን ፎር ከዚህ በፊት የነበረ አሁን አሉሚናይ ያልሆነ ሰው ለፒዲ ብቻ ወይም አፕላይ ማድረግ አይችልም። አንድ ላይ ነው። እነሱ ቨርቹዋል ነው ያሁኑ ፒዲ አሁን ሜንሽን ያደረግሽው አሉሚናዮች የሚያገኙት ፒዲ ቨርቹዋል ነው፣ እንደዚህኛው ኢንፐርሰን አይደለም። አሁን የተጀመረ ነው 2022 ላይ የተጀመረ ትሬንድ ነው። so it might be a bit different. Any recommendations, letters, recommenders necessary? No. A recommendation የምታስገቡበትም ቦታ የለም። application form ከፍታችሁ ብታዩት እንደዚህ ነገር የለውም። so like እንደ typical university application ምናምን ነገር አይደለም። more በቃ የራሳችን ነገር የምጽፉበትና ፕሩፍ ምንም አይነት ፕሩፍ like አንድም I don't know የራሳቸው አይነት ቼክ ማድረግ ያስተማርላቸው። ስለዚህ እንትን አይደለም። ግን ሬኮሜንዴሽን ሌተር ምናምን አፕሎድ ማድረግ የለብንም። we have ሁላችንም አታች አድርገናል ኢሜይላችን። so if you have any additional questions let us know. ከዚህ በፊት ያልመለስነው ነገርና if you want a second session, maybe if interview ላይ ከደረሳችሁ በኋላ ደግሞ you have another question on interview, we can have another session like interview ለብቻ። yeah, anything እናንተ እንፈልጋለን ብላችሁ የምታስቡት ከሆነ we want Ethiopia represented, so we're willing to share ያለን እኛም እናመሰግናለን። if you want anything we're really open. LinkedIn ላይም አገኙን follow ማድረግ ትችላላችሁ። and our journey ብዙ ጊዜ ሚካም ከኔና ከሲያን በላይ more documented የሆነ ጆርኒያችንን ስላላት on Instagram or LinkedIn ላይ you guys follow her. and የኔ minorly I have some ስለዚህ ኤክስፒሪየንሳችንን በፎቶ የተደገፈ ከሆነ የምትፈልጉት you guys can follow us on that. And thank you so much for attending the session. Yeah, thank you so much. And also yeah, thank you so much for joining Flabbergasting. I know you have a busy schedule, but taking 2 hours is not easy. Now thank you very much. Thank you everyone that joined us. I'm gonna put my LinkedIn and you guys should do the same so they get an idea of what our experience was like. Yeah, that's it. Thank you.